All right, you know who it is already. If it's the first time to the channel, it simply mean that you don't know who am I. My name is Richard Brown of Richard Brown Films. And if it's the first time to the channel, make sure you subscribe and hit that notification bell. 'Cause yuh done know, we like wah a gwaan. Wish we coulda post more often, but yuh done know we post as often as possible. But big up unu self, continue to support what we do. Good day. Good afternoon. Good day. Yuh grown up now, yuh know. And a time fi yuh have one girlfriend. 'Cause mi nuh want yuh act like no gyal round mi. Yuh understand? Mi need fi see yuh wid one nice, decent girl. Somebody weh yuh can trust. Yuh know? Trustworthy person. Yes, honest person. Nice, clean girl. So mi need yuh fi find a nice girl and carry dem come to mi, mek mi see mi daughter-in-law. Because likkle more from dis, mi need grandchildren. Yuh a big one now. Wah yuh tan inna yuh house a do? Mi nuh want yuh siddung in yah so deh watch mi or yuh sister. Yuh a big man. Go out go look a girl and carry him come mek mi see seh yes, dis a woman yah fi mi mommy. Yuh understand? Yuh get wah mi seh? Yuh know yuh right fi true, mommy. Yuh right fi true. Mama, mi find a nice girl, yuh know. And any girl weh mi love, yuh definitely a go love her, because once mi find love, yuh a go love her. And mi understand, because mi deh yah daytime just lock up a cook and clean, and wish a mi sister fi deh do dat. And she nuh want help out, so best thing mi do a spread mi wings and give yuh nuff grandchildren. Yuh seh yuh want five or six, mi a give yuh 20. Dat sound good, man. Yeah, mommy. 20 is enough. 'Cause yuh haffi start something. So when mi old, at least mi get 500, 500 from each one. Mi nuh really pressure dem. Sorry yuh neva get 20 a wi. Mek sure seh yuh find a good woman weh will love yuh just di way yuh love her. Yuh understand? Anyway, mi a go back inna yuh room. Go lie down. Yuh hear? Alright, mommy. Alright, cool. See yuh phone here. Yuh see, di next time when mi a talk to yuh, yuh put down di phone. Alright. A nuh so mi grow yuh. Yuh understand? Okay, here. Gi mi back di phone. Wah yuh must seh? Oh, sorry. Sorry, mommy. Here. Sorry. Yeah. Thank you, mommy. Alright. Thank you. Oh. Di question weh mi ask yuh, wah yuh seh bout it now? Well, I've been thinking, and we've been talking for a while now. So mi think mi a go give it a likkle try, yuh know, and see how it work out. Mi nuh really want hear dat part deh mi hear too much, but mi want fi know if yuh a mi girlfriend, as in girlfriend, weh mi can seh, yeah, No, no, no linking business, just girlfriend. Future wife. Once yuh ready fi stand up to di responsibilities dem, yuh can classify yuhself as mi husband, as mi boyfriend, whatever yuh name it. Uncle! Oh, yuh a walk inna di road so? A woman yuh a walk wid, oh, a yuh girlfriend dis? Yes, mi love uncle. Alright, mi nephew. She look good. Look at yuhself, young girl. Alright. Tek care a him, yuh know. Yeah, man, no problem. A part a di Brown family, yuh know. Alright, unu do unu ting. Mi a come out a di road deh. Yuh see it? Alright. Alright, tell mi yuh mother seh mi seh howdy. Alright, uncle. Yeah. Alright, later. Alright, uncle. Wah gwaan, Mommy? How yuh happy so, wah happen? Well, yuh know seh and mi friend have one likkle sleepover, so mi ask if mi coulda sleep out a mi friend tonight. Mi nuh know da one deh. If mi did a go deh deh wid yuh, dat different, but mi nah go deh deh. Who mi fi send wid yuh fi mek sure seh yuh alright and yuh nah do nothing weh mi know seh wi come up inna unu head? Cause unu young, yuh know, anything stupid can come inna yuh head. But Mommy, a Miss Cheryl daughter, and memba seh yuh know her, yuh know, from she young young, so a nuh like seh she careless or nothing like dat. Rebel, yuh a young bud, yuh nuh know storm. Alright, Mommy. But yuh see, when mi reach 18, mi a go rent mi own a house, cause mi want mi own a independence. Yuh know wah? Yuh a get too much yah now. Until yuh reach 18, gwaan in yah now. Right now yuh fi go in. Get up and gwaan in. Mi nah hold dis a conversation wid yuh no more. Yuh a go too far. Gwaan. Yuh nuh reach 18 yet. And yuh a plan fi go out a road. Who yuh? Get up and gwaan inside. Alright, Mommy. Mi fi prolong argument wid yuh. Mi answer is go in. Miss Cheryl. Yes? Yeah? Good evening, ma'am. Good evening. Where is Sher? Yuh know seh mi nuh sure. Maybe she deh round a back a do something. Alright, yuh can go call her fi mi, please? Yeah, man. Just gi mi a minute and mi go call her fi yuh. Alright. Yeah, see her there. See her here. Wah gwaan, Rebel? Sher good. Mi come check yuh. Oh, weh yuh deh pon? Yuh know seh mi come check yuh and seh wi a go tek a walk go round a mi yard. Alright then, no problem. Come on now. Alright, Miss Cheryl, thanks. Yeah, man, you're welcome. Come, girl. Oh. So wait, a when yuh get dis a new tattoo yah? Other day, mi go do it over Purple Plaza and di guy charge mi 85 just fi do dis a likkle something yah. Can yuh believe it? A weh, yuh did a want a tattoo? Of course, girl. A just true mi mother nuh want mi get none. If yuh want a tattoo, yuh mother don't haffi know. Yuh can put yuh areas weh she nah go in, like yuh belly or yuh, yuh know, some likkle hidden places, yeah, pon yuh body. Yuh nuh haffi put it pon yuh hand or so. A simple one three, yuh only need 85. Mi, I can bawl down di price fi yuh. Yuh nuh haffi worry yuhself. Yuh know seh a true? So, wah happen to it piercing right here so? It never hot? Well, it hot, yuh know, but yuh see if yuh numb yuh body, like mek dem put on some rum pon di area before dem pierce it, yuh nah go feel it. A same so wid di tattoo dem too. When mi a do dem, mi drink bout one flask a rum and mi nuh feel nothing, dem just go on easy. Yeah. So a nuh nothing fi yuh worry bout. So where exactly yuh pierce? One part a yuh nose or di two part? No, mi a go pierce one part, and mi a go do di tattoo inna mi back. Oh. Hi. Hello, Miss Jennifer. Yes, mommy. Hi, Cher. Wah happen to yuh mother, Miss Cheryl? Yuh know seh mi leave her over yah though. Cher, yuh know seh di other day mi and yuh mother out di road deh talk bout blue drawers and potato pudding. And a she mek di nicest blue drawers. From she gi mi di last time, I don't eat no more again. So guess what? Yuh see when yuh go over, mi need yuh fi tell her seh, leave five a dem fi mi. If mi even fi pay fi di two, cause three she seh she a go gi mi, but mi want five. Cause mi love blue drawers bad, yuh know. Taste good, worse when she put di coconut milk in deh. Your mother is the best blue drawers maker inna dis community. A true, Miss Jennifer. Alright, Cher. Mi a go round a di back deh go do something. Yuh did tek up di something dem off a bed dis morning? Oh, yes, mommy. Wait, come here, come, cause mi know yuh stay when it come on to clean up place. Come on. Run this. Come, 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 right here so. Need to talk to you. Come here. Come to mi right here so. Yes, mommy. Rebel, mi nuh understand yuh. Wah kinda tattoo and pierce navel and bore nose and one heap a, mi hear every word weh come out a yuh mouth. A dem deh kinda friend deh yuh waan keep? Eh? Mi send yuh a school fi go learn bout bore navel and pierce nose and tattoo and all kinda sitten over yuh back? Eh? But mommy, mi a get big now. Get big yuh backside? Eh? So true yuh birthday soon come and yuh soon reach 18, a weh yuh feel like? Oi, yuh age small. Yuh nuh get big yet. And from yuh born a dis a size yah yuh have. Yuh nuh grow no further yet. Mek mi tell yuh something. Dat deh type a friend deh weh yuh a keep is no type a friend weh mi waan yuh fi keep. Yuh hear wah mi seh? Mi know di likkle gyal long time, yuh know. Mi know her from she inna her mumma belly. So mi know Sherry long time and she come gi her daughter name, wah? Cher? Name next to she. So they are one of a kind. Listen to mi. Not even go mi nuh go a Cheryl yard. And mi frighten mi come see yuh have dis gyal siddung inna mi big nice couch weh mi pay how much hundred thousand fah? Eh? Yuh think seh yuh pupa gi mi money fi buy likkle gyal? From him run weh gone a foreign, all now mi nuh see no part a him. No part a him mi nuh see. Yuh waan come turn good fi nothing? Yuh nuh see seh gyal nuh tek him book a school? If mi spit a ground and it dry before yuh go round deh so and come back, and mi come round deh come see Cheryl daughter inna mi house, yuh wi see which God yuh deh serve. Go tek her outta mi house. A dem deh kinda gyal deh yuh waan fi yuh friend? Eh? And if yuh go round deh and mek she know seh a she mi weh deh talk bout round yah so, as she come out mi tear yuh ass. Rain deh come down, go get her out. Mama! Oi, weh yuh did a sleep, man? Yes, man. How long mi lef mi run? A wah yuh did a do so? Yuh know seh a saw something mi neva memba fi do dis morning, so mi did a finish it up. Oh. Yeah. So, mi a go finish it up. Mi a check yuh later. Oh, so mi haffi go over now then? Yeah, man. Mi check yuh later. Mek sure yuh check mi, yuh know. Yeah, man, mi a come. Alright. Oh, tired, man, mi feel sleepy 'cause mi go a one party last night. Mi memba fi tell yuh, party nice, couldn't done. Girl, mi wish mi coulda come. Yuh soon can come, 'cause yuh nuh even haffi come through di door, yuh know. Yuh can just wait till yuh mother sleep and tek di window. Eh, mi a go try. Later. Alright. Bwoy, mi enjoy miself. No man neva tek mi out and mek mi feel so good yet. Yuh a di only man weh tek mi out and mi feel so nice. Yuh mek mi feel happy. Mi wouldn't mind yuh carry mi go anywhere mi waan go at any time. Mi so glad yuh enjoy yuhself. Right now, mi soul is so happy. And there's so much more to experience. Really, babes? Mi cyaan wait fi yuh carry mi out again. Oh boy, oh boy. Yuh know seh mi really, really come waan yuh visit mi mother. Waan yuh know mi mother a full time now. A how long now wi a talk? Bout 3 month now. So a best time now fi carry go introduce her to mi mother, 'cause him a ask mi seh weh mi girlfriend deh and mi need fi get a girlfriend. So mi waan show him mi queen of mi life. B, Mi understand seh wi a deal fi a while and yuh waan yuh family dem fi know mi and stuff. But memba, yuh know. Memba mi did done tell yuh already seh, yuh see dis whole family ting, mi nuh really a di family type, because mi past, I was there and wid mi ex-mother and everything, she never deal wid mi good, and den now di entire family turn against mi, and being wid him was so uncomfortable. So, mi nah seh everybody a di same ting, but when mi meet yuh mother and yuh seh yuh have a younger sister, right? When mi meet dem, I just hope dem mek mi feel comfortable, yuh know, and mek dem, yuh know, mi just waan know seh dem welcome mi, yuh understand? So mi can feel like wi can feel like a one family, and mi can feel more comfortable wid yuh. Yuh nuh haffi fret, B. Yuh see, my mother now, my mother a Christian. She nuh judge people. She nuh watch how people look. As long as yuh nice to her, yuh tell her good morning, yuh tell her good evening, that's she. She nuh really penetrate people. She nuh study people. It's not like, yuh know, when yuh go a Seven Day church and dem watch how yuh look. No, mi mother nuh stay dem way deh. Well, yuh know mi already. Seh mi a di type weh mi wash, mi cook and mi clean. Yuh see, when mi get up, mi seh good morning, good night. I wouldn't mind if wi can pray a night time before wi go a wi bed, 'cause yuh know seh a prayer all di while keep di family stronger and stronger. So I just hope she welcome mi and mek mi feel accommodated and nice. Mi know fi a fact seh she haffi welcome yuh, 'cause yuh can cook. And di recipe fi di stew peas, a dat mi waan fi know so she can cook it too. 'Cause if my mother did cook stew peas, mi wouldn't haffi come fi stew peas up here a daytime. She coulda cook it too. Dat recipe a between mi alone. Yuh understand? So nobody nuh need fi know bout dat. By di way, come wi go in until yuh ready. Hello. Good night. Good night. Wah unu a deal wid? Ricky. Weh Blabba? Somebody here so. Ricky! Rebel! A man yuh carry inna Mummy house? Ricky, how mi fi carry man inna Mummy house? A bad man dem, yuh know. Dem a beat yuh. Ah, wah? Hold on deh. Mi nuh deh wid yuh sister, yuh know. A yuh mother mi deh wid. Mi a yuh new stepfather. Step yuh wah? Step weh? Step weh? Please, when this step out a door. Rebel, weh yuh mother deh? Eh, she deh round her room, man. Mi show yuh a which part. Mummy seh someone come to yuh. Good night, babes. Good night. Wah happen? How yuh look so? Just come here a while ago and a seh good night and yuh son a disrespect mi. Hold on deh, mi a come deal wid it. Wait deh. Dat bwoy don't have no manners. Mek mi have fi talk to him. Ricky. Yes, Mommy? Get up, mi waan talk to yuh. Oh, gosh. Come over here, son. Yuh see girl carry man come here. And a dat mi a tell yuh put him out. Hold on. Ricky, yuh see Jagga is my man. Mi need yuh fi have respect and manners to Jagga. A yuh stepfather. Step weh? Mi stay round a room and hear round yuh start talking, but mi never know. Rebel, yuh hear mi shout? Yes, yuh did a shout, Ricky. Rebel, chicken leg nah come back inna yuh plate. Anyway, a yuh stepfather, whether yuh like it or not. Your man, but not my stepfather. Ricky, whether yuh like it or not, yuh see how mi put on weight? A dis a man yah cause dem yah weight yah fi go pon mi. Look, look, look how mi look good. A since mi deh wid him mek mi look good, so yuh nuh see since yuh pupa lef and gone how mi maaga dung and stress out. Eh? Yuh know wah, mi nuh inna no long talking. Whether yuh like it or not, he's your stepfather. Mommy, yuh realize wah yuh just seh? A dis a man a used to bully mi. Mi and him a di same age. So yuh see him a put on weight, yuh soon tek it off back. A di yam dem weh mi a cook round deh gi yuh. A put on weight since daddy gone, mi a cook gi yuh. Fi mek yuh feel, yuh feel seh a him a mek yuh fat. Alright. Ricky. A your man, a nuh my father. Jaga a different person now. Wah? Rebel, if yuh waan call him daddy, yuh call him daddy, but nuh mi. Rebel, and mi hear yuh call him daddy, mi a throw yuh through di door too. Ricky, Jaga is a changed man. Him different now. He's not di same type a person. So him alright yah now, and mi alright wid him. Rebel, you're such a nice girl. Nice to meet you. Nice to meet you, mi stepfather. Come, we go inna yuh room, babe. Awa. Step, step, step. Yeah, yeah, yeah. Awa. Him seh a likkle bwoy dat fi yuh age. It nuh matter, yuh fi happy fi mommy. Happy fi wah? Alright. Anyway, a so when mi old mi waan young bwoy too. Hold up. Hold up. But dat turn out deh tonight. Oh, happy, happy. All di money mi happy bout. Wah mi afraid, man? Yuh move like yuh afraid. 'Cause suppose yuh mother nuh like mi. Nuh seh dat, man. Just mek sure, yuh know. Hey, mi, man, mi nuh must know mi mother, man. Mommy? Mommy, good evening. Good evening. Good evening. Yuh can go sit down, yuh nuh haffi shy. Mommy, a mi girlfriend, yuh know. Nice to meet you. Nice to meet you, miss. Ricky. Yes, mommy? Mi need fi talk to yuh outside. Miss, I hope everything alright. Yes, mommy? Ricky, wah mi tell yuh seh? 'Cause it look like yuh nuh hear good. Yuh nah hear so good. Mi tell yuh seh yuh fi look one decent woman because yuh a big man now. And mi nuh waan yuh grow up inna di house like yuh a no likkle gyal. So yuh need fi carry in a proper woman in there. Good, decent. So she nuh proper, mommy? Shh. Good, decent gyal pickney. No, no. Look yah, don't mek a seh weh mi nuh suppose to seh. Right now, look, listen to mi. Mi seh, yuh fi get one nice, decent girl child and bring in. But mommy, she decent already. She can cook good. If yuh ever taste her stew peas, it bad. Nuh do it. Yuh know seh mi nuh nyam and mi nuh licky licky, mi nuh nyam from young gyal. Yuh see di type a woman weh yuh carry in here? Weh yuh call woman? Navel ring. Head bleach out. And look pon di type a clothes weh she inna. Belly skin. Every part a her body out a door. A dem di type a woman deh yuh want. Weh expose herself to every man. What is wrong with you? Den, mommy, if no man nah see her how she look now, wah mi a go do wid her? That's why mek she dress so. Mi like how she look. Man, yuh think daddy lef yuh? 'Cause yuh nah do dat. Oi! Mi nuh waan yuh come up come stay like yuh dirty pupa. Yuh pupa nuh like see no woman dress decent and look nice and proper. Yuh pupa love di same likkle gyal dem weh yuh go tek up, it deh show belly skin and deh wid navel ring, all kinda sitten. A true yuh pa nuh mean himself no good. That's why him go pick up dem deh gyal dem and gone a foreign. Yuh nuh see seh him run weh gone lef unu pon mi. So a dat di lifestyle deh yuh want? Fi pick up any and everybody weh look like dem deh kinda people deh. Bwoy, no, mom, look here. Mom, tell her fi change. Oi, oi. Mom, tell her. No, stand up, mi a talk to yuh. Listen. Yuh see when yuh go round here so, Mi nuh waan yuh seh nothing to her in front a mi. Tek her and go talk to her one side, but nuh carry her back a mi yard. A nuh dem deh kinda gyal dem mi want inna mi house. Yuh hear mi? So listen, mi deh yah a talk bout mi. Hear wah yuh know. Mi done wid yuh. Cause yuh see, if yuh mother nuh like mi, it nah go work. So just avoid mi. And mek sure seh yuh nuh have nothing fi do wid mi again. Hey. No, baby. Di same thing mi a tell yuh. Yuh see di same thing? Come back inna yard, idiot bwoy. No, no. Come back inna yard. No call mi. Yuh cyaan cook stew peas. Bout stew peas. Baby, baby, baby. Come now, no, come. Just forgive her, please, because yuh know she a get old, and true daddy lef her and gone lef wid young girl, and feel like seh yuh do di same thing to mi. Listen, yuh a one good person. But yuh see, mi not even come deh not even 1 hour ago, den yuh mother start criticize mi. And a gwaan and a talk one bag a things. And she, by di way, she nuh know nothing bout mi. Look, a mi tell yuh, mi go through dis already and mi nuh waan go through it again. Mi cyaan tek di disrespect. And from she nuh like mi now, she nah go like mi again. And mi nuh waan go through a bag a disrespect. Because mi tell miself seh anybody, any mother-in-law weh waan disrespect mi again, mi a go disrespect dem back, and mi nuh tek certain things from people, yuh understand? So yuh know wah wi a go do now? Wi can deal, but mi just nah go come inna yuh yard and inna no contact wid yuh mother. Ah, mi understand. Mi a go down deh go talk to her. As a big man, mi a go mek sure mi address her and seh, "Mommy, yuh cyaan do dat, yuh cyaan choose fi mi because yuh nuh know what is right for mi. Mi must know what right fi mi." Rebel, mi a touch road, yuh know. So, which part yuh a go, Ricky? Right now, tell yuh true, Rebel, I coulda be pon di roadside or mi girlfriend yard, because mi nah sleep yah wid no young bwoy and call him no stepfather. Mi nuh see miself so. Mi nah stoop low like a mommy. So, Ricky, wah yuh problem wid Jagga? Why yuh nuh like him? My problem wid Jagga? Yeah, true, yuh nuh understand Jagga. Jagga bully. Strictly bully. And him go beat mommy and him go do mommy something bad. And mi nah tan yah when it go happen. A wah? So don't stop mi. Mi gone. If mommy ask weh mi deh, tell him seh mi not sleeping here because him have dat young bwoy here. Alright, Ricky. But yuh fi still happy fi mommy same way, yuh know, because yuh see how she happy and she a put on weight. Happy? Tell mi bout happy. A weh yuh waan siddung out yah so a do? No, mi just deh out yah so pon mi phone. Yuh know seh mi did have something fi talk to yuh though bout mommy. Di reason why Ricky nah sleep yah is because him did a tell mi seh Jabba used to beat him up when him deh a school, when him used to go school. So him nuh feel comfortable fi know seh a him a him stepfather. Rebel, mi ensure seh mi tek care a unu until unu grow up now. Yuh understand? I was there for di both of yuh. Now mi get old. Mi need fi enjoy life too. I want somebody young inna my life. Yuh understand? Jabba already told mi dat when him a go a school, a bare trouble him used to gi. Mi already know. But him is a changed person now. Him different. Him is not di same type a person. Furthermore, mi nuh want unu feel seh unu can come tell mi wah fi do, yuh know, fi mek my life unhappy, yuh know. Cause di other day him come yah wid fi him woman and mi couldn't even talk to him. Yuh understand? Him run back a him gyal and lef mi standing right there. Him nuh listen to mi. So, him nuh waan hear nothing from mi. Mi nuh waan hear nothing from unu neither. Mi a big woman. Mi do weh mi feel like. A who mi love, a dem mi a talk to. So if unu have a problem wid Jabba, tek it out a unu head. So when mi see Ricky, mi wi talk to him. Cause unu cyaan run my show. When mi see him, mi wi talk to him. Don't worry bout it. Mi tired a dis now. Mi cyaan tek it no more. Dis too much. Come. Wah yuh call mi for? Yuh see mi a try avoid di house. Don't talk to mi so. Come sit down here so. Yuh piece a cho. Come sit down here so. Ricky, mi call yuh fi talk to yuh bout Jagga. So wah yuh haffi mi, yuh a call mi bout? Bwoy, yuh feel seh through yuh reach certain age yuh can stand up and talk to mi anyhow, anyhow? Mi deh talk to yuh, yuh need fi listen and shut up. And mi still a yuh mother, yuh coulda even 100 year old. Listen to mi. Yuh and Jagga used to go school. Dat a when yuh very young. Likkle pickney ting dat. Him beat yuh up a school, mi understand. It nuh right, cause it nuh nice fi people bully other people pickney a school. But dat pass and gone. Yuh a big man now. Jagga is my man. So wah? Mi nuh fi happy? A yuh wukless pupa mek mi haffi go deh wid Jagga, yuh know. Cause him gone lef unu pon mi. And imagine, yuh nah do nothing inna yard. Yuh lef Rebel and gone and deh tell him how yuh nah tan inna di yard because yuh nuh like Jagga cause him used to bully yuh a school. Bwoy, nuh mek mi have nothing, cause yuh see same like how mi run out she, mi nuh fraid fi run out cause yuh older than her, yuh more fi go pon di road go hustle. Mommy. Yuh likkle and bright, eh? Di point weh yuh nah get right now, mi a 22, Jagga a 22, yuh a 50. If a did somebody inna dem 60, Mommy, it wouldn't so bad. Young bwoy, Mommy. Mi nuh waan hear nothing from yuh. If a fi yuh pupa alone, mi nuh nyam fish. Dis a fish ya? A Jagga buy it. Di whole a him moon a bright a shine. Bwoy, a tell yuh waan come tell mi how fi live mi life? Who mi fi deh wid from who mi nuh fi deh wid? Age is just a number. Yuh is mi son and mi understand seh mi older than him and him young. But look here. Every time mi try di older man dem, it nah work, it fail. So mi a try one young one and it look like it a work out fi mi. Mommy, no older di moon a bright a shine, cause no moon nah shine. Mi seh him young. Look pon mi, have my likkle nice slim girl. And yuh seh yuh nuh like him cause him bore up, bore up. Mi nuh carry him come yah, mi have respect fi yuh. Mi go look fi her when no one. Yuh carry dis young bwoy weh did inna mi class. If him did 40, it wouldn't hurt mi. If him did 30, it wouldn't hurt mi. But Mommy, 20 odd, come on. How it fair fi mi sit down inna car wid him and seh a mi stepfather? If him still out deh yah, mi nah come back yah. Mi not coming back here. Mi nah come back yah. A full time fi yuh put him down. Mommy, mek mi tell yuh dis. If a man a problem mi, and yuh cyaan find mi, go out deh go find one old man fi yuh. Even somebody, just look into it. Ricky, yuh a mi son and mi understand. But a Jagga mi love, mi cyaan get rid a him and yuh haffi go accept it. A him a yuh stepfather. Jagga used to beat mi a school, and wah inna dem cyaan come out. And him a beat yuh too. So one ting mi haffi tell yuh seh, when him a beat yuh, nuh call mi, cause mi nah come back yah. Memba seh mi warn yuh, Mommy. Memba. And don't call back mi phone. Who's that? A mi man, Rebel. Oh, Rebel, wah happen good? Come in now. Wah happen good? Yuh find mi? Di place nice and good. Thank you so much. So mi want yuh fi hurry up and go get your place too. That's mi can come tell yuh seh your place nice. Of course. So tell mi, how yuh feel fi live by yuhself? Yuh know seh it's a great feeling though. Cause guess what? Yuh have yuh own privilege fi carry anybody yuh want carry yuh own a place weh nobody nuh haffi know bout it. Yuh understand? Dem leave when dem feel like leave. Cause my boyfriend go and come. So mi a seh mi a big woman now, mi independent. Come on, girl. Everything weh mi feel like mi want do, mi can do. Come in anytime. Yuh know dem way deh? So nobody nah seh, "What time now yuh a come inna mi house?" and dem way deh. Yeah, it's a great feeling. Dat must feel nice fi true. So yuh nuh haffi a go through window again and dem likkle something dem? None a dat. Pull yuh own door wid yuh own key. Yuh lock yuh own door wid yuh own key. So there's nobody fi answer to. Yuh get wah mi a seh? Yeah. Yeah, there's a time, yuh know, when yuh just want be independent, yuh nuh need fi a go a nobody yard, and yuh nuh haffi deh a no parents yard, dem a rule yuh. Cause when yuh deh a parents yard, dem rule yuh up, yuh know. And a dat mi nuh like. Yuh know seh a true. Mi want independent myself too, cause mi cyaan bother wid Mommy a tell mi wah fi do every minute and a rule rule mi and a tell mi fi do dis and a tell mi fi dat. Mi want live my own place, carry in who mi want carry in a night time and dem likkle way deh. Yuh dig? Yeah, girl. Mi glad yuh understand wah mi a seh. Yeah, girl. Yeah, man. So yuh nah go home before yuh mother start ask yuh, 'cause yuh know she turn, yuh know. Yeah. Yuh know seh a true. 'Cause she good as did deh a look fi mi and a ask bout mi and something, so. Yuh know she seh she nuh normal. So a pass mi did a pass through and seh mi a come check yuh still. Yeah, man. Take care of yourself. Alright. Yeah, man, yuh too. Alright. Rebel, how di place look so? A wah? Dirty from morning. Eh? From morning. Yuh forgot seh a one mother wi have? And wi cyaan stress her out. See mi a go do di cooking and yuh siddung pon yuh phone. True yuh a 18 now, yuh feel like yuh a big woman. So what? Mi nuh big woman? Big woman weh? Yuh a smell yuhself. Get di mop and mop out inna yah, else di two a wi nah tan in yah. Yuh a woman now. Yuh so go a road, go find who yuh waan find. If a di likkle old man up a hill yah deh ketch yuh skin fa, weh have di likkle big vehicle deh, gwaan. Gwaan, but wait till mommy come in. Yuh better mop, yuh know. Mek mi go round deh so go cook and come back and di place nuh clean up. All fart unu. Rebel. Mommy. Why yuh wipe di place so wet? But mommy, it nuh so wet. It soon dry. Yuh nuh suppose to wipe di place so wet. A must drop yuh waan mi fi drop. Yuh need to squeeze out di mop. Yuh cyaan wipe di place so wet. Yuh same one wi fall down. Yuh waan drop and bruk some part a yuh? No, mommy, alright. Sure. Now yuh haffi go wipe back dis over. Because it look like yuh a set some trap fi yuh owna self. Mi nuh know who yuh a set trap fa, a mi or a yuh bredda? Which one? Mi nah set no trap. A matter of fact, weh yuh bredda deh? Ricky inna di kitchen. Yuh forgot a who yuh deh talk to. A watch how mi nah rough yuh, nuh true? Mi. Oh, when mi a talk to yuh, look inna mi eye. Look inna mi face. Mi seh if a true yuh reach 18, yuh feel seh yuh can talk to mi anyhow and do as yuh please and as yuh feel like. 'Cause dis nuh do good. A so mi teach yuh fi clean up place? Mek sure seh when mi come back, di place wipe up better than dat, 'cause dat nuh look good. Must trap yuh a set fi yuh owna self. Mommy, from morning yuh a sleep, sleep, yuh know, and yuh nuh cook nothing from morning. Likkle gyal, yuh know who yuh a talk to? Yuh a how much year old? Mi a 18. Mi birthday nuh just gone last week. Yeah, mi a big woman now, yuh know, mommy, mi can talk to yuh now, yuh know. Yuh need fi know yuhself. 18, 19, yuh coulda even 25. Mi a yuh mother, yuh nuh come talk to mi so. So true yuh a 18, yuh feel seh yuh can come talk to mi anyhow. Wah happen to yuh hand dem? Yuh hand lef inna yuh mother, mi sure yuh hand nuh lef inna mi. Go round stove. Unu young people nuh like light stove. Yuh need fi go look bout something fi eat if yuh hungry. Yuh is not a baby anymore. Yes, yuh grown up now. Yuh a big woman. Go light stove and look bout something fi eat. So what? Suppose mi did still a sleep, yuh a go dead fi hungry? Yuh need fi know yuhself. And yuh think seh, through a long time mi nuh put mi hand pon yuh, mi fraid fi lick yuh. A lie yuh a tell. A dat's why mi waan independent, yuh know. Mi waan be big woman. Because mi cyaan bother wid every time mi a talk, yuh a seh mi a likkle pickney. Mi a big woman now, mi suppose to can talk to yuh. Anyway, mi soon come out here still. Yuh see it? Anytime unu start deh a man, a so unu deal wid unu parents. Yuh, since as yuh need fi be independent, why yuh don't gwaan pon yuh own? Independent people live pon dem own and have dem owna things. Yuh don't depend pon parent. So gwaan go find somewhere fi rent. Why yuh a depend pon mi? Yuh waan mommy fi cook, mommy fi clean, mommy fi wash, mommy fi dis, mommy fi dat. Wah else yuh waan mommy fi do? Go find yuhself a job, yuh reach di age. Out a order. Weh yuh deh? Yuh forgot di roof? A who fa roof yuh under? Mine, not yours. And yuh see dat likkle dirty foot bwoy deh weh yuh a talk to? Him need fi get independent too. It come like yuh nuh know wah independent mean. Shut di hell up and find a job and learn fi clean up place. Look wah yuh do. Likkle Likkle gyal, as a matter of fact, yuh see weh yuh just seh to mi? Yuh are so disrespectful, and yuh need fi come outta mi place. Yuh see di likkle dutty bwoy weh yuh have, weh nuh have nothing fi gi yuh, gwaan go live wid him. Pack up yuh things dem and come out before mi pack yuh up. Yuh understand mi? Cause mi realize seh yuh nuh have no manners and yuh very disrespectful. And true yuh start have man. Okay, wait deh, hold on. True yuh a 18, yuh feel seh yuh is bigger than di world. A lie yuh a tell, di world nah run weh lef yuh. A yuh a run weh lef di world. Anything weh deh run down yuh wi get it. Come outta mi place. Yuh hear weh mi seh? Come outta mi place, cause yuh disrespectful and yuh nuh have no manners. And yuh waan come talk to mi, yuh mother weh carry yuh fi 9 month pon earth, yuh come. Likkle gyal, come out. Anyways, a long time mi waan come out here still. Mommy, a wah gwaan? Sorry, yeah. Oi, come here. What's wrong, man, man? Yuh forgot yuh age. Manners to yuh, man. Yuh forgot yuh age. Right, if I shot yuh box in here. If mi shot yuh box in here today, yuh sorry di day when yuh born. Go tek up yuh clothes dem. Come out. And tek up yuh mildew panty over deh so. Oi, tek up yuh bag and come out. Come out. Pack up yuh things dem and come out. Yuh waan bright in? Weh yuh want independent? Not another day. Fi yuh. Look pon mi as a big man, a gwaan like a bwoy. Yuh likkle 18 year old now. Get that thing tall enough. Come here. Memba yuh mildew panty, yuh know? Oh, yeah, man. Gwaan! Mek sure seh yuh throw one stone behind yuh, cause mi nuh want yuh back inna mi yard. Bright. Mi finish cook, yeah. Yuh see yuh sister out order? Mi tell yuh seh di likkle bwoy pon road him a tek, but mi a tell yuh nuh, mommy, him a come back. Alright. Mark mi word. Yuh know mi. It look like she nuh know mi. She a go come back, but mi deh yah fi her. Mi go finish cook. Come outta dis yah, man. Yuh mother in deh? Yeah, she in deh. Jennifer! Jennifer! Hello. Come here. Come here. Come here. A wah mek yuh a call mi so strong? A wah happen? A just because mi nuh waan come pon yuh premises fi police lock mi up, yuh know. A wah, a wah? A wah so wid Pete? A wah so? Pete and yuh son go a school di same time, graduate di same time. And a young bwoy yuh waan, yuh coulda be him mother. A wah so, a wah happen? A wah happen? Rosie, be careful how yuh talk to mi inna mi yard. Yuh forgot weh yuh stand up? Look here. If yuh man did waan yuh, him da stay wid yuh. And if yuh body did good, him woulda come home. Why yuh young man a come look a old woman like mi? Mi proud a mi age, but go ask yuh man a weh deh hold him. A nuh mi a come look fi him, a him a come look fi mi, gyal. Come outta mi yard. A wah happen to yuh? Okay. Yuh, a wah, gyal, if mi ever tell yuh sitten in yah today, a nuh mi come look yuh man, yuh know. A yuh man come look mi, and yuh nah tek care a him, yuh nah feed him. Every clothes weh deh pon him back when him and him a walk, a who buy it? Mi. And that's why it nuh look so good down di road. Hey, gyal. Yuh? Yuh shoulda shame fi talk. Yuh, a sugar mommy him a look den. So yuh a siddung a tek care a young bwoy and yuh feel proud a it. Him a look fi yuh motherly figure, not a womanly figure. So mi nuh know weh yuh a go come talk bout. A mi a come talk to so inna fi mi yard. If yuh know mi know yuh come outta mi yard before mi lick yuh inna yuh face. Gyal, mi old but mi nuh cold. Yuh nuh see seh yuh man attractive to mi? And if mi neva gi him money, yuh woulda dead fi hungry. Tek yuh, look yah, come outta mi yard. It nuh done yah so. Memba mi tell yuh, mi Rosie tell yuh seh it nuh done yah so. So gwaan hype up yuhself. Rosie! Hype up yuh own body. Hype up yuhself. Yuh shoulda shame fi chat. Yuh shoulda shame fi talk. Congratulations, Rosie. A di first truth yuh chat since yuh come inna mi yard. It really nah done because we and him nah go done. Yuh and him a go deh, and mi and him a go deh. So a di two a we, man. And him nah lef mi out. So when yuh deh ask him seh weh him deh, him deh right hands and underneath, yah so under mi arm, inna mi bed, while yuh cock up and a fret pon roadside over man. Girl, yuh nuh see seh a something good him a run come fah? Eh? We nah done fi true and it really nah go done. A my man fi yuh man, so a di whole a we man. Gwaan home go ask yuh man why him haffi deh come to di old woman so bout yuh sugar mommy. I have something better than sugar. I am di mommy and mi a him sugar. Girl, come outta mi yard. Yuh finger shoulda drop off a ground when yuh hold it up. Cause if yuh when deh hold weh yuh fi hold wid it, it wouldn't deh lef yuh. Yuh nuh see seh a hold mi a hold it, that's why it a leave yuh. If yuh come back inna mi yard a set mi dog dem pon yuh out order, bout yuh come inna mi yard and come gwaan like yuh waan disrespect mi, gyal, di next time yuh do it, a war out yah. Ask di community bout mi, mi nuh play. If yuh did a tek care a yuh man, yuh woulda stay a yuh yard. Oi, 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 get up deh, get up deh, get up deh. What kind of foolishness that? What kind of, weh yuh a talk bout? Yuh normally come in tired and go sleep. Just come in tired and go sleep. Cause mi nuh, hey, mi nuh inna mi. Weh yuh go pon Jennifer yard go cuss him off fah? Wah happen to yuh? Yeah. Yeah. Mi glad how yuh confess. Because yuh know why mi know seh yuh a liar? Every day yuh get up seh yuh gone work, yuh know. Every single day yuh get up seh yuh gone a work. And when mi call youth, wah day mi go down a youth yard, yuh know. And yuh tell mi seh yuh get lay off long time, months. And yuh neva tell mi dat, but di old woman sweet yuh, and di old woman sitten deh sweet yuh. That's why woman coulda see mi a road and disrespect mi. But it nuh, it nah go so. All a dem money deh, all a dem money deh. Alright, mi A Jennifer, a Jennifer, a Jennifer money. Jennifer. And a fi har money. Yes. Listen, listen, listen. A nuh Jennifer mi love, yuh know. A yuh mi love, yuh know. Dem a sacrifice weh mi a mek. A fi yuh. All dem lie weh mi a go round and a mek. A fi yuh. A yuh mi a do everything fah. Yeah, man. Yuh don't talk. Yuh remember di house weh wi live inna? Di old likkle broke down board house. See it deh, a concrete house wi live inna now. A Jennifer money do all a dat. Alright, alright. So nuh dat yuh fi seh? When dem a something a gwaan, yuh haffi let mi in, yuh haffi mek mi know so people cyaan disrespect mi and mi nuh haffi a hear seh mi man deh yah so wid woman and so on. Mi feel a way bout yuh, yuh know mi a go feel a way, yuh know mi is how mi stay. Look how far wi a come from and mi hear seh a woman deh up so a gwaan wid pure things. Mi haffi feel a way bout it, but yuh shoulda just let mi in and mek mi know. Alright, babes. Mi glad yuh in it to win it. Gi mi a hug, come here. Who dat? Who? Cher! A wah do yuh, yuh sound so, come nuh. No man, girl, dis a mistake. Wah do yuh? A somebody a run yuh down? Girl, mi and mi mother just kick off a while and mi cyaan bother wid dat man deh, yuh know. Wah yuh a seh to mi? A wah really happen? Tell mi. Talk to mi. A just a while ago mi a wipe out di house, yuh know. And dis lady a come talk bout seh mi a wipe di house too wet. Hear yah. So mi tell har seh, yo, mi soon come outta yuh house, yuh know. And then she a talk bout seh mi a disrespect har and she kick mi out. Why? Mi tell yuh bout dem parents seh how dem quick fi kick yuh out. And then she a come talk bout seh mi disrespect har. When mi disrespect har, a talk mi a talk. Mi can talk to har. Mi nuh big woman. Step out and come over yuh friend. How yuh mean yuh friend deh yah fi yuh? About dat now, mi can stay over here fi one two night until mi find one place fi rent or something like dat. Well, yeah man, yuh can stay fi one two night, but yuh know di ting set, so two night good enough. Yuh must can get somewhere inna in space other time deh, though. And mi can help yuh look somewhere too. Yeah man, thanks, friend. Mi know yuh wouldn't let mi down still. So yuh eat already? No, mi nuh eat yet because Ricky did a cook round deh and Oh, yuh brother. She come and, yeah, and she come and run mi out. So mi neva get fi eat none a food. Oh, so yuh want wi go grab something a shop then, cause mi nuh cook neither, yuh know. Yeah man. A shop deh right over deh, so yuh have money? Yeah, mi have likkle chump change. Always have yuh money, inna dat rate wid yuh. Yeah, girl. Come on. Alright. One. Mama, yuh know seh mi go up di road fi go buy di likkle food and something a while ago and di shopkeeper seh mi owe him two bills. So yuh can lend mi two bills fi go pay shopkeeper? Again? But Rebel, it come like yuh come yah fi drain mi. Yuh feel mi a bank? No, girl, nuh worry yuhself. Yuh know seh when everything alright, mi a go pay yuh back. Why yuh never buy weh yuh money can afford? Alright, a gi yuh, man, cause yuh seh two bills? Yeah, man. Alright, thanks, yeah. Alright, man. How yuh a do yah now? Yeah, fold up di something here. So, Mum, yuh can lend mi five bills? Go buy something out deh so. Five bills? Yuh supposed to have change, yuh know, mi nuh even sure. Hold on deh. Oh, yuh lucky. Cause yuh go see a go a shop go change money. Cause mi nuh know seh mi have dat change. Oh, thanks, man. Shorty. Ah, yuh nuh wake early at all. Yuh not even coulda wake mi. What time now? Yuh need one more. See what time. After 9, and wi just a wake. Oh, so mi go wash mi face. Can't believe mi sleep so late. Hungry, yuh know. Come like when yuh eat a bed, yuh wake up really hungry. Mi nuh know why. No, sorry, rebel. Wah mek yuh attack bun and cheese so? Girl, mi did hungry yesterday and mi just eat some mite. And eat so much? So yuh never think bout mi? No, man, mek mi tell yuh something, rebel. Yuh see if two a wi a go deh yah, yuh haffi can conserve, yuh haffi can mek sure seh yuh think bout mi just like how mi a think fi yuh, cause mi by now seh two a wi cyaan fi eat cause Easter. And yuh eat off so much. So mi a go eat now, right now? This not even two more eat inna it, yuh know. And a one big bun and cheese mi buy. Mi want fi know weh bun and weh yuh hold it. Weh yuh eat? When yuh eat so much food, y'all mek mi get stomach. Mi cyaan believe. When yuh eat, weh it go? I don't know if a inna yuh head or inna yuh foot, cause mi nuh know weh it go. Cause yuh nah grow, and yuh just a eat so much, and dat day yuh eat off whole a mi snacks. No man, this a get too much. Yuh need fi do better. No, jeez, girl, yuh nuh fi argue wid mi so. Mi expect better from yuh. Mek mi check over there. Come here, girl. So, a gwaan, morning. Morning, yuh know seh a pon di road mi a go do. A wah do yuh know? Your man sister weh over my yard, other day she come and mi help her out, right? Cause her mother put her out, mi nuh know wah happen, but her mother put her out, so mi pick her up as a friend. Di likkle girl nuh have no conscience. Buy mi big, big bun and cheese. When I look pon di bun and cheese, it bigger than she, cause yuh seh she likkle. Bun and cheese bigger than her, yuh know. And di girl eat off all a mi bun and cheese this morning, mi a go seh mi a go grab bun and cheese. Yeah. One likkle piece left. Mi a go seh, I can't, mi did hungry. So eat off di whole a it? Mi seh, girl, mi cyaan believe it to how di bun and cheese did big. Mi carry one big hunk a cheese and one big bun. Yuh see mi, I know where mi go wrong, mi go tek her up. And a so yuh nuh help people, dem end up turn yuh over pon yuh face. Cause imagine yah, somebody a help yuh and yuh nah use your conscience none at all. No, sir, mi cyaan manage it. Dat bad, man. Mi kinda have low tolerance when it come on to people dem way deh. No, sir. Mi nuh business wid him, yuh know. A mi sister-in-law, but mi cyaan help him, cause how fi her mother gwaan, it gwaan, him mek sure seh him tek care a him daughter. So, all yuh do, yuh tek him out a yuh place or yuh lock up yuh something dem inna yuh room. Mi didn't expect this, yuh know, cause she seh she have her money, so mi a seh, alright then, she can help fill a few gap. Mi cyaan, all now mi cyaan believe. No, mi nuh like dem something yah. That's why mi nuh like help people. Next time mi see people want help, mi a go seh, listen, I can't help you. Period. Mi cyaan manage it. She haffi go gwaan. Cause right now, John waan come deh from when and John cyaan come. And yuh know mi love my sort out. And my head a tek mi right now. Well, here, mi tell yuh weh fi do already. So yuh fi do weh yuh supposed to fi do. Mi a come go pon yuh road still. Alright, mi a go down back. Ah, come walk wid yuh, cause yuh know. This girl. What? Yeah. I still be talking about, yuh know. No, what mi, yuh know? A bad news, but yuh must can work yuh way around him. Yuh know seh nigga who mi a talk to a pay mi rent though. Him live wid him woman, but guess what now, no? Him and him woman mash up. And him woman put him out wicked. So a yah so him haffi come stay. And yuh know mi cyaan seh no, cause him a pay mi rent. Yeah. So, yuh must can find somewhere go. Yuh nuh feel like yuh have somewhere can go different from yah so? Yeah, mi can find somewhere go, man. Of course mi can find somewhere go. Oh. Yeah. Cause yuh know seh a situation that mi nuh have no control over it, is sticky. Yeah. Mi glad yuh understand still. Yeah. And mi thank yuh fi everything still, cause yuh did a feed mi, which yuh never did haffi do. Which is right. So, Mi thanks fi all a dat, so mi nuh have a problem fi leave still, yuh know. Man, yuh welcome, and yuh know some gyal deh go like dem nuh understand. Yuh see, dat's why mi know seh yuh a mi real friend, yuh know, man. Yeah. Alright. Alright then, take care. Yeah, man, alright. Just call mi, yeah? Yeah, man. Wah happen? Yuh know seh mi did a go check a while ago. Yeah, wah happen now? Yuh know seh mi move outta mi mother house though, and go live wid one a mi friend, but she a seh her boyfriend a move in now, so mi seh mi just did a go move out and seh, yuh know, gi dem dem likkle space. Well, yuh know how it go still. People a go want dem privacy, so yuh must haffi understand. So wah yuh plan fi do? Yuh know seh a dat mi did a come check yuh fah though. If yuh nuh know, mi can stay till, yuh know, mi find somewhere fi miself. Well, yuh know seh mi did a like fi help yuh still, but weh mi deh cyaan accommodate nobody, cause it nuh have no privacy fi nobody come live deh wid mi. Dat's why sometime mi did a love fi come down yuh mother come stay, but yuh know how yuh mother stay already, she nuh like mi, and mi cyaan tek di drama, so mi just stand a mi yard, so mi cyaan go help yuh right now. Nuff time a different places mi and Rick haffi go. So, all yuh haffi do a see if yuh can get one work and get one likkle place and rent. Yeah, dat a true. But yuh know seh mi nuh have no skills like dat already, so dat a go hard fi mi get. And worse, mi cyaan go back a my mother yard. So, dat a go rough. Yuh nuh have no likkle boyfriend weh can put yuh up fi di night weh yuh stay, cause yuh seh yuh nuh waan go back a yuh mother yard. Bwoy, mi nuh know still, but mi figure it out. But anyways, later still, cause mi waan hurry up before night come down. Alright, sir. Alright. Mi see yuh again. Yeah, man. Pleasant viewing to all the people dem out there in the world, yuh know what I mean? Today, wi deh yah a look pon life and things that wi haffi give thanks for, yuh know what I mean? And while giving thanks, wi haffi know seh fi di good people dem, di vision is always to help as much as wi can and push forward here on earth, yuh know what I mean? So it's not a celebration fully yet, but we're not where we started. So as wi go along now, wi in di present of a brilliant young mind, yuh know what I mean, who pursue her dream in education. And yuh know how di education system in Jamaica, education is not free, so it's costing a pretty penny. And circumstances mek wi nuh really have any, like, fi really put di right amount, yuh know. So out in di world, wi just a try reach out to see who out deh can, yuh know, help di mission, because di mission is necessary. Yuh have so much evil going around round wi pon a daily basis, so much people dying. So if so much people can die, I guess some people can live. Yuh know what I mean? So let's try do something positive today. Cause di campaign weh mi deh pon is fi a better Jamaica, and with education and willingness to push forward and pursue what yuh want to pursue on earth, wi all have to try enlighten that and strengthen that, yuh know what I mean? So today is a good news, yuh know what I mean? There is somebody out here that need help to push forward education. She nuh sick or nothing like that, but she need financial backative fi pursue. How far are you now in college? 2 years. 2 years left? Yes. So that's 2 years left. Much year yuh go already? Two. She go 2 year by herself and struggle and battle it and fight di waters, and she still a fight, and mi see her inna di street a do it, and she sing pon di band a night time, and early inna di morning she haffi run up and down over one school, yuh know, run down, di pickney dem and pickney dem is so vicerous, and still dat money deh still nuh mek fi pay school fee. Dat show yuh how Jamaica work, things is not so valuable. But when dem, di system is charging yuh for something, they're gonna charge yuh arm and a leg. And then it tek more than 10 body fi, cause mi seh arm and a leg, it's a short something dat, yuh know. But when dem a seh anything dem a deal with fi yuh buy from dem, a 3 million and 4 million and 5 million fi do it. And di real fact of di matter, fi really accumulate like $1 million in Jamaica, yuh a look pon 40 year. So di 40 year, wi nuh really have dat fi deal with now. Education is at stake. Wi waan see if wi can get her di 2 year tuition fee, yuh know what I mean? So if yuh out there, reach out. So wi go talk to her a likkle more, yuh get a likkle more information bout her, yuh know what I mean? She's inna one a di movie dem long time, wi do it from long time too, see it? Yeah. And so yuh know, some a unu familiar with her face out in di world, yuh know what I mean? And who nuh familiar with her, mi mek she tell her name and ting. Tell dem yuh name and ting. Okay, my name is Carlanda, Carlanda Gordon, and I am currently in UTech, University of Technology. I'm pursuing a degree in quantity surveying. Basically, my task is to, I price projects. So I work for a client. If, for example, you have a project that you want to get done, in construction, of course, you call me, I would try to arrange for people to come in and give you different prices of what the project can be. And so they send in their tenders, and then we work from that. The one that is convenient to you, that's what we'll go with. So we ensure that you, well, we try our best to ensure that you're not being robbed. Oh. So you're like a construction police in one sense then? Yes, yes. Yeah, cause mi nuh so bright inna dem lesson deh, yuh know, so mi haffi talk like how mi understand, yeah? So, but so interesting, like a something, cause wi in di field, yuh know, of Jamaica is being take over by different set of people. Nah call no name. But yuh know how it go, cause yuh out inna di world, yuh understand what's going on here in Jamaica. Wi cyaan buy land and things. So with she now having education, maybe she can mediate something fi Jamaicans now in terms of when dem want land fi buy. That's right? Dem coulda talk to yuh, yuh can get di land buy and know weh di land dem deh. We help them to make the process easier. You have less stress, and we just help you to figure it out. And mek it faster. Right. Yeah, cause some a di time Jamaica ting can move so slow. So more people like, yuh know, weh can deal with dem issue deh, it's good. And it's good fi education be a part of Jamaica now. A time of di rate of how di next thing dem is going on. Yuh have, like, di people dem doing illegal stuff, to accumulate wealth and dem thing deh. So yuh cyaan have dat side deh strengthen so much, and at di end a di day, di good side nah get no strength. So memba seh di good side is out there dat trying to do something positive. So yuh do something positive, yuh cyaan sit aside and seh, "Whoa, Jamaica gone to di dogs." Yuh have to hold yuhself responsible. So if yuh not be a part of di solution, yuh a part of di problem. And I'm trying to be a part of di solution. What are you trying to be? Yuh know what I mean? Hope yuh understand weh mi a seh now. She waan finish her college degree and she need financial support to get dat done, because student loan, it only goes so far. And they've been doing di class online, but now soon they are gonna go back into di classroom. When yuh go to di classroom, she's from Westmoreland, and di classes dem is gonna be in Kingston. Right. So she have to go rent a room, she have to go have money fi buy food and dem something deh. And nuh bodda ask bout her parents, and her parents nuh have it. 'Cause dem grandparents used to work fi likkle and nothing, and it fall down pon dem. And mi never did deh dem time deh, 'cause likkle and nothing is what mash up Jamaica, yuh know what I mean? From slavery days until now, wi nuh see no good pay a mek and no good pay a pay, so that's di problem wid us. Whenever wi waan fi go do di college thing now, wi cyaan do it, and di student loan is another sore inna di people dem neck. Because once yuh work and once yuh go do di student loan wid dem, yuh owe dem fi years upon years, and it mek no sense. Yeah. Yuh understand? Because di work, yuh have go, yuh go waan lef Jamaica, go do some work and come back. Right. And maybe if yuh do student loan, yuh cyaan go lef until yuh pay off di student loan. Mi nuh know how it go, but it's a seh so. Yuh understand mi? Do they send yuh a foreign when yuh get student loan? Well, you have the ability to work and travel. After yuh tek student loan. Right. So, like, so yuh can pay back from over there. Right. You can go. So you use your summer. So while you're in university, there's a program that allows you to go abroad and you work and then you come back. And whatever you make while you're abroad, you can use it to, well, if you want to start paying back student loan or you want to use it to survive for the rest of the semester until you get to go again, then that's optional. But you do have the ability. But I think yuh have to pay some money fi go pon dat too. It's not free. Definitely. No, it's not. So everyone a angle dem weh yuh go is money. Right. And this is what mashing up Jamaica and di crime rates are high. It's all about money. So to fight di good fight, we need some money for her to get her student thing up and running. Right. So di information to contact go deh provided on di channel, on di screen. So mek di link and let's take it from there. Anything yuh want to say to dem differently that who's watching? Yes, so as you mentioned before, sometimes, not sometimes, most times I sing. So I sing at different functions like weddings, birthday parties, sometimes like the Jerk Centers, they're having a special function. Some persons have asked me to sing at funerals before. That one has been interesting. But I do singing, so I definitely sing. I'm a singer. And I have a business page wherein I do decor. So it's like a creative page. Oh, so you're fighting to survive. So I know that you're on this journey to education, but what about your parents? How are they financially helping you? Okay, so both of my parents are alive. Let me just say that. However, my mom has been my main source of support. She has always been the one who is trying to send me to school and so on. So, well, I remember, like, when I was in high school, there was a time when, 'cause she has two of us, me and my brother, and I would have carried lunch to school, you know, and that means seh she nuh have no money then. Right. So, because but she tries her best. Once yuh seh carry food to school, that means seh no money deh. And I'm a foodie, so I'd get a heavy lunch bag. Yeah. So what kind of work does she do though? Well, she's not working now. She has a farm. Oh. She rears animals, so chicken and pigs and goat. So is there money coming out the farm to send to school? There's money, but there's not much. There's money for survival. I'm definitely not hungry, and we weren't raised to beg. Like, I don't know how to beg. I don't know how to ask for things because what she has always taught us is working hard. Once you work hard, you're going to get a reward. That's what she has always instilled. So me having that, I started working while going to school. I started working from early, and then when I went into university, you know, I would have had a little bit more time on my hand than when I was going to sixth form. So I started to work at different jobs, do singing during the night, go back to work in the morning, and then I'm juggling work and school at the same time because the classes are So what are you doing now? So now I'm working at a high school as a lab technician, right? You don't get a lot of money for that job. I know it sounds fancy, but you don't. However, it gives me the chance to go to my classes sometimes, or more than I would have had at a regular 9 to 5. But mi see yuh singing on the beach too. Right, so I sing on the beach. I sing at some of the villas that you see. You have a lot of them. I sing at Bourbon, I sing at Roots Bamboo, and, you know, Vicky Teeny, just, you know, you do a night show and they pay you the rate that they normally pay musicians. So I've always been working and going to school because So what's the problem are you encountering now, now that they want to go back to class? So now that I want to go back to school, I don't have a lot of money. I don't have much saving. So I'm going to definitely have to buy another device. I'm gonna have to buy a laptop for school. And I'm going to have to, you pay for boarding, you know, you find food, you pay for transportation to go to school, especially if you haven't gotten a boarding place near to campus. You know, you have to travel to school and so on. But all that singing and working, doesn't no money did they save out of it? It's a little, as I said before, 'cause you have to survive. So you live, you pay to survive. That's basically what I'm doing now. So you still live with mom? Right. So I live with her, but I help out. And then now I save a little from what I have. So definitely. So where's your father? My father is absent. When yuh seh father absent, 'cause mi is a father, yuh know. I'm looking out for my daughter. What yuh mean when yuh seh father absent? For the earlier stages of my life, he was present somewhat, you know, contributing. But after a while, he disappeared, basically. He's just not there. It's my mom. My mom has been doing her best, and I appreciate her for it. And I'm definitely working, you know, because if I'm planning, if it is that you are working in Jamaica, you don't get a good pay unless you have a degree. That's just it. Nothing to it, nothing to sugarcoat it. You have a degree, you get to see money. So when I want to help her, right? I want to make sure that she's comfortable because she has done her best for me. Yeah, based on the resources she have. Right. So that's what it's all about today. She want to do better for Jamaica. She want a better Jamaica. So that's what we're fighting for. Right. And sometimes I also babysit. So I do a little and tutor. I tutor primary school and prep school children. Sometimes I help basic school levels depending on what the parent would like. But I also tutor and I babysit. Whatever it is, you try make a money. Just, right. I just work towards. But I have to admire the way you go about things because I know of people working at certain massage parlor to do the same thing to send demself to school. You know what I mean? Or dem dating a sugar daddy. But I can tell that you're a Christian based upon. Are you a Christian, right? I'm a Christian. Yeah, and you're not married yet, so you're keeping yourself. No, I'm not. Yeah, so you're kind of single. Right. Yeah, so that's so I can go to ask you about where is your boyfriend to help with some of the bill dem. You know what I mean? So my focus is school. I'm trying my best to make sure that I get that part out of the way because having a partner or not, you're still going to need to be able to provide for yourself, or you're going to need to be able to help. Yeah. Right? So, and I also have my mom that I'm definitely gonna have to take care of, and I can't depend on my partner's cash to take care of my mother or other responsibilities that is. But so now you're single now. Yes. All right. So she is a Christian single girl and she don't want no man seh nah go a school fi seh when him done, mi hope yuh can't left. Definitely. Because a mi seh nuh go a college. So yuh know, so yuh doing the right thing, partner, 'cause nuff violence going a Jamaica because of that. A man seh nuh go a school, and when yuh done, yuh want left, yuh can't left. So, yeah. But the money from the singing is not enough. No, it's not. And the money from the business page is not enough. No. So we're gonna provide a link of her performing somewhere. So if you have an event, you have a wedding, and you want your wedding bombastic, Mi nuh know da word, mi just create it. Yuh just put her to it and give her money, so dat it'll be a contribution to her tuition. Right. Yuh know what I mean? I do work and go to Yeah, she a try work fi go a school, but di money just not adding up. So that's why we put it pon dis forum now. So if yuh not in Jamaica and yuh want to assist, yuh can assist, yuh know, because each one build one. Don't sit our world and seh, "Bwoy, Jamaica gone bad," because there are good things happen here, but it's good things will not be highlight so easy. It's hard for good to strive. Right. So we got to fight hard for good. Right. All right? Let's make Jamaica a better place. Let's make a better Jamaica. So they can follow the business You can follow page on the business page. Instagram. You're gonna see the information. It's Karlys Kreations with K, so that's KARLYS underscore KREATIONS, Karlys Kreations on Instagram. All right. So you who's out there, give thanks to what you have and share what you have sometime. You know what I mean? Jah will bless you. And if yuh nuh share, Jah still bless yuh, seh deh, but do the right thing though. You know what I mean? So to put yourself in Fiara shoes now, knowing that she have the capability of learning certain things in the mind, but the finance is not there. You know what I mean? And we are at Jamaica. Jamaica is such an unforgiving place when it comes to funds. The funds don't value much here, and everything is for arm and a leg, but they don't pay a arm and a leg here when you work. So you understand? So it's a It's giving and not receiving. Yeah, so it's a work. You work and work and work and work, and yuh nuh see nothing. So now she a try fi help herself, so she can actually help her family, 'cause she have your brother and sister and thing and thing, right? Right. So yuh want make it so she can help dem. So yuh help she, she help other people, you know what I mean? So it's like feeding one man and him feed the nation. Let's make a good step today. Better Jamaica is what we really want. You know what I mean? So much violence, so much people dying. Let's do something for the living now. Who's living and who's here, positive vibration. You know what I mean? Give thanks. You know what I mean? Ferris in a place and Carlanda. Carlanda. You know what I mean? So stay tuned. You know what I mean? And while you're assisting, you'll get update on whatever is going on. You know what I mean? Because you start it off, come carry it to the end. You understand? Take what you take and go do what you do. One Jamaica, better Jamaica. Let's go. All right, we are at the end of the video, and I want to say thank you very much for watching. We're always making sure we produce good content for you guys. So share them up, put them on your Facebook page, send them on your WhatsApp, put them all over social media so people can know about the channel, 'cause it's important for you guys to share them up. That's your contribution if you can't send monetary contribution. And for those who want to support the movement, love what we're doing, link us up on Instagram, Richard Brown Films, and tell we how you can make a donation so the movement can continue to go. But before I go, I want to say a special thanks to every single person that has gone above and beyond just to make a donation, whether it be through cash, whether it be through kind, whether it be through equipment. Because we have been lucky enough, I have talked about it before, but not really in depth. We have been lucky enough to be able to get a camera, which I am superly thankful for that, and also a brand new Mac computer that is faster than any other computer that I have ever used, and a hard drive, and some lights, and the microphone that is being used to record this. That's one of the things that we have got. So I want to say a special thanks to those two ladies who have gone out of their way just to ensure that they make this wonderful contribution to the movement. And for me, I am humbled, and not only that, but I am not afraid to say thanks and to give props when it is due, because yuh done know, give if you can. And there's a lot of people out there that can donate to a worthy cause, and they choose not to. So big up the persons who take the time and effort to do so, and also the individuals who now and then link me up and send a little thing through Western Union, or even with today, we're lucky enough to receive two brand new light stands to put lights on from Navlet Reid, I think. Navlet Reid, right? No, Mitchell. Ah, Mitchell? Navlet? Mitchell. Mitchell? Mitchell, what's your name? Navlet Mitchell. Navlet Mitchell. Okay, mi a seh Navlet Reid. All right, and we were lucky enough today to get two light stands from Navlet Mitchell. Thank you very much. Big up yourself. Continue to do what you're doing. And for all those persons who, as I say, would like to support what we do, please link us up. I don't like to call names, but once yuh send mi something, mi waan fi seh thanks. We appreciate it, and just know that you are doing something good and continue to do what you do. Big up unuself. Alright, you know who it is already. If it's the first time to the channel, it simply mean that you don't know who am I. My name is Richard Brown of Richard Brown Films. And if it's the first time to the channel, make sure you subscribe and hit that notification bell. 'Cause yuh done know, we like wah a gwaan. Wish we coulda post more often, but yuh done know we post as often as possible. But big up unuself, continue to support what we do. Rebel. Yeah, yeah. Yuh hurry up and bathe, man. Yuh nuh know seh yuh nuh fi deh yah. If mommy ever come ketch yuh, yuh have problem fi mi, yuh know. Alright. Hurry up, man, and mi let yuh in fi bathe, man. Alright, alright. Yuh know mommy tan. Alright. Roderick! Wah gwaan? Wah happen now? Weh yuh a go wid bag? Yuh know seh a mi and mi mother ketch up though, and she run mi out. So why yuh mother run yuh out though? Because mi tell her seh mi want my own independence. Mi a get big now, so mi waan do my own thing. So she decide seh she a run mi out. Alright then, come on. Listen, yuh know seh mi have something fi tell yuh though. Baby, what happen? We deh fi a long while now, right? Yuh seh yuh waan be independent, but a mi haffi a go out deh and do something and see if mi can help yuh. And time very hard. We have roof over we head, one likkle bed in deh fi sleep on, yes, but yuh nuh really have no skill weh yuh can help yuhself. So, mi nuh know, yuh haffi go try see if yuh can use weh yuh have. Me taking care of you, that is not independent. You taking care of yourself, that is independent. So yuh just haffi try see if yuh can go out deh and do something. Yuh see mi? Alright, babes. Mi understand weh yuh a seh, seh yuh a work hard and yuh a go out deh fi try and everything. So, weh yuh really waan mi fi do? Alright, nuh worry yuhself. Come mi carry yuh somewhere weh yuh can go be independent and mek money. Alright, so dis a weh yuh a come. a night time and come mek yuh money and be independent. So yuh can come out here all 10 o'clock, 11, yuh see mi? Alright, mi start tomorrow. Wah gwaan? Mi deh yah, yuh know. Yuh know seh Ricky a mi nephew though. Yeah, mi know, man. A long time mi nuh see two a unu a run up and down. Wah gwaan? Well, yuh know seh him mother don't like mi, yuh know. And how mi hear she a talk, she a gwaan like seh a mi a di worst. So why mother nuh like yuh though? Well, mi nuh know, a maybe a way how mi dress, mi hear she a talk bout di piercing weh mi have in and di short clothes dem weh mi a wear. But she nuh fi fight against unu. If unu a young love, yuh know what I mean, him must know wah him see inna yuh and wah him like inna yuh. So wi nuh know weh, a nuh fi har business dat. She shoulda talk to yuh and see wah yuh all about. Because some a di time a nuh wah yuh wear, yuh know, a wah inna yuh mind. Yuh understand? And she a gwaan like mi a prostitute, like mi a di worst. Another day, she daughter come to mi, seh she want place fi stay because di friend weh she did a stay wid turn har out. A back road mi see har a sell front and a walk and a beg beg people. Man all a beat har and deal wid har certain form a way and har mother siddung deh. Who yuh a talk? Rebel? Yes, fi yuh niece Rebel. A long time mi nuh go inna fi har yard fi true, yuh know. Mi go check dem. Mi haffi go check out and see wah really a gwaan. A first mi hear dem story deh. Cause she how much a now? Bout 17, 18. Cause mi think seh she a look up pickney round deh now. A so things gone bad? Mm-hmm. A go check bout it. Yuh sure seh a she? Yes, your niece Rebel. Alright. Alright, yo, weh yuh a go? Yuh know seh a round a mi yard mi a go though. Alright, come drop round yuh yard. Alright. Put it, fly dat so. Yeah. Sister! Wah gwaan, come in now. Wah gwaan, weh a deal deh? Boss, mi a drive through and seh mi a come gi a likkle something. Yuh see? Yeah, man, yuh welcome anytime. So wah gwaan differently? Weh mi nephew deh? Him gone pon di road, yuh know. Wid one likkle gyal weh him seh a him woman. Mi not even like see how she dress. Mi nuh know what kinda dressing dem deh. Belly ring, nose stud, all kinda sitten. One likkle piece a short blouse up yah so. Mi nuh understand. A dem deh kinda woman dem him want, yuh need fi talk to yuh nephew. Cause mi nuh like di idea. Mi nuh want dem deh kinda gyal deh inna mi house. Well, yuh haffi understand seh woman a woman, a woman do weh him feel like do. Cause seh deh, Mummy couldn't talk to yuh, put on tattoo and yuh bore fi yuh nose too. Did talk to di likkle girl today, yuh know, mi see har pon di road when mi a drive through, and she a tell mi and show mi some things, yuh know what I mean? But apart from dat, weh Rebel deh? Cause she a tell mi seh Rebel nuh live wid yuh again. Rebel deh pon di road a do all sort a something. A wah gwaan wid dat? A true dat or lie she a tell? Yuh see Rebel? Rebel a one bad likkle gyal. When mi seh bad, mi mean bad and in, she nuh have no manners. She nuh know nothing name respect fi parent, so mi haffi run har out. Yuh nuh know seh gyal a come talk to mi like a she a mi mother? No, a nuh so it go. So, mek she go out deh go face di consequences. She a come tell mi seh she waan be independent. Mi nuh understand dem yah young people yah. Dem think a so independent go? Yuh want to be independent, yuh go look work. And when mi did a send har a school, all she did haffi do is tek har book and mek she get some proper education so she can go a college and get weh she fi get, and then when she start work, she buy weh she want, so she independent. Him a come look pon mi, mi want independent and mi dis and mi dat and a talk to mi anyhow and yuh waan fling down mop and same thing. No. She haffi come out yah, yuh know seh mi nuh play already. No pickney nah talk to mi anyhow, anyhow. Mi and dem a nuh size. Mi a hear yuh, but yuh know seh different from dat though. A your child, yuh know. Yuh bring har come here, and if something happen to har out pon di road deh, yuh go feel it. So yuh know seh mi likkle niece, yuh know. Mi nuh want har pon di road. If a dat a truth, yuh haffi go find a common ground and reach har, because children young, dem nuh know wah a gwaan. So, mi a go hold a baby now, cause if a man deh pon di road, and then mi go drive round and see mi find di part she deh. So yeah, anyway, a cut mi a cut, yuh know, cause mi need go sort out something. So yuh good though? Yeah, man. Alright, so mi link yuh. Alright. Yuh rebel. A weh yuh a do yah so? Come inna di car, man. So weh yuh a do round pon di road deh, pon di back road, rebel? Uncle, Mummy a try control mi, and mi cyaan bother wid dat. Mi a 18, yuh know, mi a big girl. And right now, mi tell har seh mi waan independent, mi waan do my own a ting. So, mi come out, well, she kick mi out, but a long time mi did waan leave still, so she kick mi out, so mi deh yah a try find a way fi live and So how has it been on the road? How has it been being independent? It nuh nice, yuh know. It don't nice. It nuh nice. I go tell yuh something now. Yuh see di same word weh yuh a talk seh yuh waan independent, and independence is a powerful word. Yuh see, everything inna life tek time. So mi waan yuh listen keenly weh mi a seh to yuh now, rebel. Yuh see, if yuh smart, yuh go back a yuh mother yard. Because independence nuh come so. Yuh deh out inna di road and now yuh depend pon a man fi come check yuh pon di corner. So yuh cyaan be independent. Yuh understand mi? Yuh might feel seh yuh a earn yuh own a ting inna di rough and di tough. It better yuh deh yuh mother yard, yuh wait pon di right time. Yuh find yuhself one good likkle work, yuh save yuh money, put it up inna one bank account, and tek yuh time fi do so. Yuh understand mi a seh to yuh? A same ting wid Jamaica. Jamaica seh dem waan independent, and look up a weh deh now inna Jamaica wid crime and violence. It's because a same argument deh. Jamaica push out demself too fast fi independent. Yuh understand? Yuh deh yuh mother yard. Yuh help har, she help yuh wid di chores and everything. Now, yuh reach di age weh yuh get two couple, yuh have couple year deh fi stay deh and build up yuhself till yuh ready, really ready fi di road. Yuh push out yuhself, yuh find yuhself one nice good husband, one nice, and yuh know, start life. But if a seh yuh jump out, yuh go batter out yah. Why yuh think seh Jamaica is like how it is now? It's because Jamaica a batter fi survive. Because independence, weh yuh haffi get pon di right time. When yuh can stand up wid yuh two foot dem and yuh really independent. But as long as yuh haffi go depend and beg people, cause yuh a beg, yuh a beg fi a man come check yuh now. And some people tell mi seh yuh call dem and a beg dem from even foreign. Everybody call and tell yuh a beg, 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 beg. When yuh go a school already, so yuh shoulda bright enough fi know seh yuh nuh fi lef yuh mother yard yet. So weh yuh do? Go back home to yuh mother. Mi a talk to har, and mi sister, yuh a mi niece. Weh mi seh yuh fi do? Go back home. Cause if I come back pon di back road and ketch yuh round deh, di back road won't be no back road no more. Headline it a mek. It go be front road. Weh pon yuh tings dem deh? Dem deh a one a mi boyfriend yard. Come inna di vehicle. I go carry go now tek yuh tings dem and drop back a yuh mama yard. Yuh beg yuh mama forgiveness and go back in, go stay until yuh ready fi wah? Independence. Alright? Yes, Uncle. But Uncle, mi nuh think she a go forgive mi because some tings weh mi seh to har, yuh know. Nuh worry bout weh yuh seh to har already. Talk to har and tell har and apologize. A she push yuh out, she haffi tek yuh back in. Yuh hear dat? Di ambulance a pass. A serious time a now. Sister! Oh, wah gwaan? Come here. Come in. She a yuh daughter. A yuh push har out and carry har come yah. Mi nuh want har pon di road wid yuh. If mi not a stop fi mi see har, but yuh need fi have har a yuh foot and she reach di age fi push out, not even di age, but when she mature enough Not age-wise, but yuh do yuh likkle work first. Go a yuh likkle work, go a evening class, get a good job, then yuh tek yuh time. You're not ready for independence. You are rebel, you're just like Jamaica. Unu nuh ready fi independence yet, right? Wah mi seh? Because unu a box and a beg. Unu a move like unu a all dat. Right? Mi nuh like yuh bawl fi no independent until yuh ready. Yuh see, when yuh ready, yuh ready. Yuh hear mi? Yes, Uncle. Yuh fi love yuh ma, honour yuh mumma so yuh day shall long. Yuh nuh fi back answer har. If I have a daughter weh try da stunt deh, police woulda haffi lock mi up. Mi a chip har so. Yuh understand? Mek she drop har ground and tek har up and stand har up and seh, "Listen mi, I don't want trip yuh again, yuh know." Yuh see, yuh must love yuh mother. How much month inna yuh belly, Candy? Tell har. A 9 month. 9 month yuh inna fi har belly and now yuh come out a road a tell, so yuh ketch 18, mi hear seh yuh a tell har seh, bwoy, yuh want independence. Yuh can spell independence? Spell independence. I N D. I N wah? Yuh haffi seh in. If yuh nah spell in, yuh nuh know no pendant. Yuh think yuh a woman? Yuh how much now? 18. Until yuh a 25, nuh lef from yah. Yuh hear mi? Dis a yuh mother house, yuh tan yah. Yuh go a yuh likkle work, yuh save yuh money. Yuh nuh ready fi independence yet. Wah mi seh again? Nuh ready fi independence. Yuh know something mi hear bout yuh seh, yo, yuh tell nobody seh mi have family? Yuh tell nobody seh mi have family? Talk to mi. So yuh mek people look pon mi certain way, seh mi likkle niece deh pon di roadside a do dis and beg and one bag a dis and one bag a dat. Yuh see yuh mother, she love yuh. But a how yuh behave, unu likkle pickney, as unu start feather. Yuh understand? As unu start feather, unu start gwaan wid certain things. But listen mi. Seh sorry to yuh mother. Mommy, I'm really sorry for what I said and what I did. Listen now. When yuh deh pon road and a talk to di people and seh, "Business!" Mi hear from 1 mile ago. 1 mile away mi a hear dat from. Tell yuh mumma seh yuh sorry. Tell him loud. Mek mi hear yuh seh yuh sorry. Come, tell him. Mommy. Open yuh mouth and seh, "Mommy, mi sorry." Gi mi dat. Mommy, I'm very sorry. No, gi mi, mi seh, tek it from down yah so. Mek she know seh yuh really sorry. Seh, "Mommy, mi sorry." Mommy, I'm very sorry. Alright, mi can hear dat. Dat sound better. Candy, mi lef har inna, unu do wah unu waan do. Look like she well tired. Mek she, yuh waan talk to har? Jennifer. Sister Jennifer. Mi sister, mi sorry fi tek over yuh place, mi sister. But da likkle girl yah, when she just born, mi seh dat girl have far, far fi go. I never know seh she go so short though, but she have far fi go. Girl, stay a yuh mother house. Talk to har and try. Yuh look like yuh tired though, 'cause whole night and whole night yuh deh pon di road. Go get some rest, and inna di morning yuh mother talk. No, nuh talk to har tonight. Mi sister, family is very important. Don't mek mistake bout dat. Family is important. So if yuh family, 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 gwaan a yuh bed. Tomorrow, unu reason like a family, right? Tomorrow, mi see unu. Morning. Morning. Yuh know seh mi just come fi come tell yuh thanks fi let mi back inna yuh house last night, 'cause mi nuh know wah mi woulda do if mi did still deh pon di streets. Rebel, yuh see disrespect to parents a nuh good something. Yuh a mi daughter, yes, mi forgive yuh. But yuh see, if yuh did listen to mi, yuh see whatever reach yuh out a road bout yuh waan independent, it wouldn't reach yuh. A nuh so independence go. People nuh get independence by di way yuh think. Unu must listen to di older and di elder person dem. Dem already been through dat. A matter of fact, we, mi nah lef out miself, we have already been through a lot of stuff. So we know wah good, bad, from di indifferent. Yuh see, if yuh did listen to mi, All weh yuh go through, yuh wouldn't go through it. Mi is yuh mother. Mi have experience a di street. Mi been there and done that. Mi know bout di good out deh so and di bad. A nuh likkle something mi go through fi mek yuh reach dis age. So when mi talk to yuh, yuh need fi understand and listen. If yuh don't listen, yuh cannot learn. Mi know yuh nuh deaf, so yuh hear mi. But yuh see, di listening part, it more important too. Cause when yuh listen, yuh haffi learn. But yuh see, true yuh nuh listen to mi, that's why yuh feel di penalty out there. Out deh so nuh pretty, out deh so nuh nice. And parents nuh like when time unu reach certain age, unu feel seh unu bigger than dem and can come talk to dem and style dem. Yuh understand? Yes, why yuh never listen to mi? Who can't hear must feel. Yuh lucky seh mi tek yuh in back. I seh mi never tek yuh in back. Fi yuh neck, mi nuh know weh it woulda go, whether butcher or whatever, but nuh worry yuhself. I forgive yuh. And yes, mi tek yuh in back. Yuh know why? Because mi a yuh mother, and mi wouldn't like fi hear seh something bad happen out deh so to yuh worse than weh yuh go through already. Mi know seh mi love yuh, and mi always deh here fi yuh. But yuh see di independent thing, it nuh come easy. Yuh want to be a independent person? Yuh haffi have knowledge, wisdom and understanding, and work hard fi weh yuh want inna real life, fi achieve your goal. Yuh understand? Standard procedure. Straight. Yuh haffi deh pon one level weh is a different level. Nuh nuh any and any level. It's a extraordinary level fi yuh be independent inna real life. So yuh have everything di way yuh want. Anything weh yuh need, and yuh find yuh have it, dat mean independent. Yuh don't have nothing. Yuh understand? Wi nuh have nothing. Dat mean wi nuh independent. Yuh understand? So fi gain independence inna wi life, yuh haffi work fi weh yuh want. Nuh care hard. Through thick and thin, yuh haffi mek up yuh mind and go there for it. Yuh understand? Come yah, mi baby. Mi love yuh, nuh worry yuhself. God is in the midst of everything, and him a go help yuh. Just hold up yuh head high and have some ambition in yah so. In yah so. And keep yuh hand and yuh heart clean and see how far yuh reach and put God first before everything. Gwaan inside, go bathe and fresh up. Mi lef one body wash pon top a di, yuh know, di right deh so a di dresser, pon di right hand side. Tek it up, use it and bathe, cause mi know yuh favourite fragrance dat. Yes. So tek it and have a nice likkle shower and get something fi eat. Don't worry yuhself, mi still deh here fi yuh. But sometime, unu haffi pay fi learn before unu understand weh people a talk bout. Gwaan inside. Hey, sis. Hi, how are you? Yuh know mi good. Mi more than good right now because di program weh mi did tell yuh bout, mi get through wid it. Yes, di farm work. Mi get through wid di farm work. So mi soon leave. Mi need yuh fi look bout yuh ID, because when mi a send money come through Western Union or MoneyGram, anyone yuh can collect it through, mi need yuh fi collect it fi mi because mi trust yuh. Mi nuh really waan trust any anybody because Ricky nuh have no ID. Okay. So mi waan yuh collect it fi mi, yuh hear? Yes, man, no problem. So yuh can give it to Ricky. Yes. Because Ricky nuh have no ID. And Rebel nah no ID yet neither. So when mi send it to yuh, please mi a ask yuh fi give it to dem. And mek sure seh yuh tell Ricky fi tek care a him smaller sister. Dat, yuh understand? Dat a yuh niece. Okay. Yeah. Mi know seh yuh know yuh niece already. Yeah, man. Yeah, Rebel. And him likkle and bad too, yuh see. So anytime mi send di money come gi yuh, please mek sure seh yuh give it to Ricky and tell Ricky weh mi seh. Tek care a him sister. And nuh badda squander out di money. Okay. Girl, mi glad mi get through wid di farm work program. Lord, Lord a mercy. Thank you very much. So yuh nah go miss mi? Of course I go miss yuh. We must miss yuh, man. Yuh a mi favourite sister, yuh know. So mi haffi, wah? Yuh know, a glad yuh know, cause mi haffi carry back something fi yuh too. Of course. So, dem soon call mi fi do interview. Nice. Yes. Yeah, man, few weeks time from dis, mi gone. Nice. From mi born, mi never go pon plane yet. Yuh know mi glad. Mi glad so till mi glad bag almost buss. Alright, mi sister. Tek care, yuh hear? Tek care. You too. Alright, love yuh. Yes, love yuh, darling. Alright. A yuh alone mi can count pon. Mi nah call nobody else. Only yuh. Alright. Bwoy! Yes! Thank you, Jesus. I get through finally. Rebel! Yes, Mommy. Ricky and Rebel, come here! Come here! Thank you, Father God. How make you so happy? This day is a blessed day. Couldn't be better. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Ricky, Rebel, Massa, mi get through fi go pon di program. Di farm work program. Mi soon gone. What is a farm work program? Mi a go pick apple inna di farm. Money deh pon it? Of course, yuh coulda ask dat. Mi a go weh. Mi soon gone, so mi a mek sure tell unu seh mi a go go weh and unu need fi tek care a di place. And yuh as Rebel bigger bredda, please mi a ask yuh, tek care a her. Mek sure seh she nuh hungry and she help and clean up di place. Yuh understand? Cause yuh know seh she walk bout already. Rebel, yuh know a your style dat. Yuh need fi listen to yuh bigger bredda. Yuh understand? Please, mi deh beg unu, do not let nobody call mi and tell mi seh unu deh dis and unu deh dat. A nuh beg nobody, nuh go a nobody yard. If unu hungry, keep it to unuself. Mi a go send money come to mi other sister. Yuh understand? So she collect money and come give unu, because yuh don't have no ID and yuh don't ready fi get ID yet neither. Okay. So, unu fi happy fi mi, yuh know. Because unu know seh all di sufferation life fi unu done. Cause anything unu want, now mi a go can buy it fi unu. Cause mi a go can afford it. A work mi a go work, yuh know. So, Mommy, yuh can buy one iPhone 13 fi mi when I go over deh. So dat alone yuh want? Yes, Mommy. Mi love yuh dearly, mi daughter. But if mi go weh in di name a Jesus and come back safe, and your bigger bredda or anybody inna di community tell mi seh yuh bad like a yaas and deh do things weh yuh nuh suppose to do, I gi yuh 13 lick bout your iPhone 13. So Ricky, how mi nuh hear yuh a seh nothing? Yuh nuh happy fi mi? Mi happy fi yuh. But why yuh a go a foreign go work, pick apple, mek money, den Jagga collect outta it? It sticky. Mi nuh want nothing, yuh know. So Ricky, why yuh haffi bring up Jagga name inna dis? Mi nah talk bout Jagga. Dis nuh concern Jagga. Dis is between mi and yuh and Rebel. Alright. Mi favourites. Unu know seh mi love unu bad. Nuh worry unuself. A di best life unu a go get now, cause now mi a go have it fi can support unu. Anyway, Rebel, gwaan inna di kitchen go wash up di dirty plate dem. Gwaan. Alright, Mommy. A relax. No. Ricky, gwaan go rake up di yard. Mi a go walk go outta di shop now. Jagga can rake dat. Stop talk bout Jagga now. Mi tired a dis Jagga name, Jagga dis, Jagga dat. Mi a go out pon di road yah now. When mi come back, mi need fi see yuh rake up di yard. Get, a matter of fact, get up right now. Get up before mi. Get up. So Jagga fi just come yah eat and sleep? Yuh talk too much. Yuh a nuh girl. Yuh nuh see Rebel get up and gone. A mostly woman do di talking. Gwaan out. Gwaan go rake up di yard, man. Too lazy. Everything a Jagga, Jagga. So Jagga deh pon fi yuh. Right inna yuh room, mi a rake yuh go. Gwaan go rake up di yard. Yuh nuh have no manners. Mi a go pon di road, yuh know. Mi glad mi come back. But work a kill mi over deh. Yuh know mi haffi work dis some serious money, yuh know, cause mi like when yuh look good. Yuh understand? And mi book mi flight about 10 time and cancel it because mi waan mek sure seh mi have money fi tek care a yuh. So mi come back now a Jamaica. Mi and yuh come now fi come live some life. Better life. Yuh understand? Yeah, so anything weh yuh want, just ask mi for it. And mi carry whole heap a nice clothes fi yuh. Cause yuh know seh yuh a hot man already, yuh know, and yuh done know seh a mi and yuh a do it. Mi glad fi see yuh. Yuh still have dat shirt yah weh mi did buy? Yeah, man. Mi a wonder how di money weh mi send last come gi yuh, yuh tek so long fi collect it. Yuh nuh know seh when mi send money come gi yuh, di same time weh yuh collect it, mi know, cause mi get it pon mi phone. Mi know seh yuh receive it. So why yuh tek so much days fi go collect it? Mi did go a work di day deh and mi work and di time run out pon mi, so mi did haffi just lef it till di next day. Next day come now, different things come up now. Whole heap a work now. Whole heap, just whole heap a different, different things. So, mi nuh get di time fi go collect it, so. A nuh nothing, man. Now mi see yuh come receive mi a airport, God Almighty, mi couldn't wait fi come off a plane. Mi cyaan wait fi di plane land. Yuh know mi glad fi see yuh. Mi couldn't wait fi come yah because mi see dem a advertise one something bout jungle. Mi waan fi go. So yuh seh, babes, mi a go jungle? Yeah, man. Alright. So, yuh suit done inna di suitcase and everything already? Yes, yuh know seh yuh large, yuh know mi carry whole heap a things fi yuh. Everything up. Yuh did get di shoes fi mi? Of course, yuh coulda ask dat. Alright. Any money weh mi have a fi yuh. When yuh see mi lef from Jamaica and go overseas, a yuh mi go work for, mi nuh work fi nobody else. Di way how mi love yuh, true yuh nuh know. Mi love yuh bad, man. Mi love yuh bad, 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 bad. Yuh a di only man weh mi love, and yuh a di only man mi have inna my life right now. Yeah, man. Yeah, man. Welcome back a yard. Oi. Oi. Babe, yuh see di sun hot? Dat a di reason why mi nuh wear no makeup, 'cause mi know mi face a go get wet. Dat's di reason why mi nuh wear no. Come on. Yuh face. Yes, my boy. Boy. This guy. This guy. Yo, little boy, yo. A weh dem seh yuh care fi go in? Eh? Weh dem seh yuh care fi go in? Give mi two more days. Yuh want two more days? Yeah, man. Alright. Come here. Mi waan surprise mi daughter. So yuh must know how yuh a go deal wid dat. Mi a stay out here so and yuh go inside go call her. Alright, babes. Alright. Lock di door, lock di door. Rebel! Yeah. Rebel! Yeah. Come here. Alright. Yeah, man, mi alright. Sure. Yeah. Weh yuh deh a do? Mi just a wash out dem likkle something here weh deh here. Oh. Mi have a surprise fi yuh. Surprise? Mm-hmm. Wah surprise dat? Come here. Mommy, yuh know how long mi nuh see yuh? Yuh shock? Mi can see seh yuh inna shock. Mi just come, but mi did waan surprise yuh. Weh Ricky? Ricky gone pon di road, yuh know. Yeah. But anyways, mi miss yuh still. Yuh nuh know if him soon come back. Mi miss yuh too. Mi nuh know if him soon come back, but. Alright, nuh worry yuhself. Mi carry whole heap a things fi yuh. Yes, mommy. And fi yuh bredda too. Yeah. Mi cyaan wait fi see him. Call him, mi surprise him. Mi surprise him big time too, yuh know, him a go vex, but mi nuh care. And anytime mi a fly, mi nuh like tell people. Yuh seh hi to yuh stepfather when him come meet yuh? Yeah. Okay, alright. So, mi a go inna mi room, yeah? Alright, mommy. Mi soon talk to yuh, man. Yeah. Like how wi get di money now. Come wi go now. Wi can go up there now. Alright, babes. Yo, babes, a 3 million dis, yuh know. It's a $3 million. Right now, mi nuh even waan tek no taxi. Mi done rent a car and come back fi yuh. So mi stay right yah so now, mi a go get a car and come back. Alright. Alright. Mi gotta drive now. Come on. Good evening, good evening, mama. Yuh normal? Alright, normal, man, normal. Look like something wrong with di radiator yah, nuh, Bills. Mi nuh know. Di car overheat. Hold on, mi a check out dis. Hold on, man. How yuh seh di car, mi father? Di radiator, man. It look like di car overheat. It run out a coolant. Coolant, yeah. So, mama, everything good? Yes, I'm okay. I'm just wondering why it's taking so long to fix that radiator. Eh! Eh! Yo, careful, careful glass, careful glass, careful glass. Careful glass. Why mi neck feel like dis? A which part mi deh? Weh yah so? Peter C headquarters deh. Jesus. Oh, thank you very much. Thank you. Oh, mi skin a scratch mi. A which way yuh a go? A so yuh a go? Yeah. So, which direction di police station deh? Weh police station? Mi need fi go to di police station right now. Weh? So? Alright then. So how far mi haffi go from da corner deh? A far di police station deh from here so? Yeah, wi tek a taxi. Oh, but mi nuh have no fare, so mi gwaan walk and ask people fi show mi. Yeah, yeah, yuh can ask. Or mi boom waan drive. Thanks, yuh hear? Thank you. Thanks. Thanks. Have a great day. Mi nuh have no phone, else mi woulda tek yuh number, but hopefully wi buck up again, yuh hear? Thank you very much. Babe, mi have something fi tell yuh. Come here. What that? Mi have something fi tell yuh. Come here. Yuh know seh mi waan give down here a break though. So weh wi a go go? Mi waan go a one place. Mi just waan go one far, far out place so. See how it is. Alright? A who dat? A who, which Jermaine? Jermaine from out di road, man. A something mi get fi drop off fi yuh. A something mi get fi lef yah so fi yuh. Yes, mi know Jermaine. Come. Alright, don't move. Don't move. Yo, don't move. Go on over this. Jennifer. Yo, just stop it nice. Stop it nice. You're under arrest for the attempted murder of Miss Jennifer. Turn around. Yo, bro. Yo. I'm by the beach park. I'm by the beach park. Alright, alright. I'm gonna go around the beach. I'm going around the beach side. Yo, hurry up, hurry up, bredda, 'cause mi nuh feel good. Mi nuh feel good. Alton Gordon? Weh yuh know mi from? Yo, don't move, yo. Don't move. Don't move. Don't move. And if yuh, hey, if yuh move, mi a go shoot yuh inna public, yuh know. Don't move. You're under arrest. What is what? What is what? What is what? What is what? So this fine. Alton Gordon, you're under arrest. Anything you do or say can and will be used against you in the court of law. Yo, mi nuh do nothing. If you cannot afford a lawyer, one will be assigned to you. Alright, big up unuself. Thank you guys for watching. Remember to subscribe and hit that notification bell. Thank you for tuning in to Jammihood TV. I am Tracy N. Blair, and these are our news and reviews. Christopher Smith, otherwise known as Jagga, and his accomplice are now in police custody for the attempted murder of Jennifer, his lover. St. John's Road rocked by two murders. It was reported to our news crew that Jennifer, who was taking care of Jagga financially, was encouraged by him to purchase a piece of land. However, after receiving a large sum of money to make the purchase, Jennifer was advised by Christopher, who was traveling along with his accomplice that he picked up later down the road, that his car had mechanical issues. He later stopped on the side of the road where Jagga and his accomplice attempted to strangle Jennifer. Both men were apprehended and is booked to appear before the Savanna-la-Mar Magistrate. I am Tracy N. Blair. Thank you for tuning in to Jammihood TV. Here. Thank you, Father. You're welcome. May I have a seat? Yeah, you can sit on the bed, no problem. Thank you. Okay, Miss Morgan, I received information from Detective James down by the station. However, I need more details from you. So can you give me information on what exactly happened? All right? Yes, miss. So, you can begin. Okay. Mi find dis young bwoy. Okay. Miss, when mi seh young bwoy, mi nuh waan yuh laugh, yuh know, although mi old, yuh know. But a young bwoy mi like. I understand. Mi fall in love wid him, and anything him ask mi fah, mi always give it to him. Okay, so how old is he? 22, because him and mi son used to go di same school. The fact that your son attended the same school with him, do you think you can get proper information? Because if they were in the same school, then your son would have more credible information on his name and his age, maybe. Yes. So is it possible you ask your son? Dem did inna di same class, so mi a go ask him. Him supposed to know name, everything bout him. Yes, mommy. Yuh can come here, please? Mi need fi talk to yuh. Hey, Jagga up deh, mi nah come up deh, yuh know. Him nuh up here. Just come here. Mi waan talk to yuh. Try mek sure, mommy, mi know. Alright. Give me a sec. Alright. Have you ever had an argument with him before this happened? No, yuh know. Yuh know seh him ask mi fi some money, seh him waan buy piece a land because him waan build one hardware. So mi nuh agree fi give him di money. So mi lef go weh wid him a di bank and tek out $3 million. Okay. So when mi come back now, mi plan wid him fi go mek him show mi which part di land deh. On mi way going, mi see him friend inna di middle a di road deh fan him down. When him reach exactly weh him friend deh inna di road, him stop. So him tek up him friend. Him friend come inna di vehicle. So wi start drive again. And do you know the name of his friend? How mi hear him a call him again? Yuh know seh mi nuh memba di name. Okay, alright. Yeah. Continue. But when him tek up him friend, him start drive again. On him way, mi hear him seh to mi seh, something wrong wid di radiator inna di vehicle. So him stop and come outta di vehicle while him friend deh behind mi, behind my seat. Him stop and come outta di vehicle and seh him a fix di radiator. So him friend now put di rope round mi neck and start squeeze mi neck. And from dat deh time deh when him squeeze it until now, all now mi neck feel sore. I can see that. Yes, but mi nuh really go a no doctor. Mi just rub some likkle ointment pon it and see if it woulda go down, yuh understand? Yes, but di bruise never come up same time. Okay, so please don't touch it in case we have any evidence on it. Yeah, mi nah touch it. Mi nah touch it too hard because it a hurt mi. Alright. As mi a seh, him come outta di vehicle, seh him a fix radiator. Which, that was a lie. Dem squeeze mi neck, so mi did knock out, yuh know. So dem believe seh mi dead. From which direction was the friend? Di friend did deh, yuh know, memba seh mi tell yuh seh di friend come inna di vehicle, yuh know, but him did siddung behind my seat. Oh, so he was behind you? Yes, mi inna di front a di vehicle wid my man. Okay. Di man weh mi did think a mine. So anyway, after dem squeeze mi neck now, mi nuh know wah else happen. Yuh understand? Mi find miself inna one bush all because a one farmer. If a never di farmer, maybe mi woulda end up dead. Mi never know seh mi inna di bush. A because a di farmer mek mi know, cause di farmer come, and mi nuh know wah him do to mi, but all mi know seh mi wake up and see dis man stand up over mi so deh touch mi. So, and mi ask him fi show mi di main road. When mi go pon di main road now, a so comes mi find di station, mi ask him which direction fi go a police station. So a so comes mi did go down there and tell di police dem. And on what main road did he direct you to? See, true mi nuh know dat place yet, but it look like dat road deh look like a when yuh go Sheffield or Namprel Road. Out pon di main, cause mi nuh know dem place deh. A just ask, mi ask di man fi show mi main road. Mi nuh really know weh dem call deh so. Come in. A Jagga handiwork dis yah. Jagga. Tell yuh long time. Officer, wah a gwaan yah so? Ask yuh mother. A Jagga, a Jagga. Yuh shoot di bwoy. Mum cyaan believe seh di chain really mek Jagga have round yuh neck inna di bedroom. Yuh a wah so? Lef young bwoy. Ricky, a nuh dat mi call yuh fi ask yuh. Weh yuh come fi ask mi bout? Ricky, siddung right there so. Ricky, di reason why mi call yuh a because mi want Jagga right name. Right now him lock up. Yes. Jagga right name? Mm-hmm. So, mommy, yuh nuh ask di man him right name before yuh tek him up? Him gi mi one name, but mi just waan mek certain if a it or not. Just tell mi wah him name. Wah him name weh him gi yuh? Di two a unu did inna di same class. Just tell mi him name, nuh see police a wait pon mi. Officer, mi mother kinda senile right now. But him name. Okay. Cyaan believe it. Mi come yah come see chain deh so, so wah happen? Ricky, bwoy, mi feel a way. Mi feel so embarrassed fi tell yuh because yuh did a warn mi bout him. But mi never listen weh yuh seh. Cause if mi did listen, dis wouldn't happen to mi. Him and him friend plan up fi kill mi, all because a money. Because him tell mi bout piece a land weh him want, and mi decide seh mi a go buy di land fi him. Okay, yuh a go buy piece a land fi a piece a bwoy. A bwoy weh bully mi a school, mi a warn yuh bout, and yuh poor son weh want a bicycle. Yuh nuh buy mi. Eh? Mi haffi deh flash out two tin mackerel. Eh? While him a eat fish, and him a eat lobster, and mi deh a yard a eat pan, feed pan white people food, chicken back, weh dem a refuse over foreign, a send come a Jamaica come gi wi. Eh, mommy? Really? And see, Mi understand. But nuh worry yuhself, mi mek up it back wid yuh. Mi will give yuh anything weh yuh want fi eat, but mi just did call yuh fi get di name. Mi nuh bother hungry again, mi nuh bother want nothing. Mi woman already a gi mi stew peas already. Mi alright wid dat. Yuh find one other woman? A she same one mi deh wid. A tell yuh, mi know her first name, mi know her middle name, mi know her last name, because rule number one, mi father seh anybody weh mi a deh wid, mi must know dem name. A trick di bwoy trick mi. Cause mi did fall in love wid him so much. Better yuh go fall in love wid one old man pan tick, at least him nah go lef yuh. Him nah go lef yuh, him nah go run, him cyaan run. Yuh gone tek up dis big old chang bwoy. Okay, I'm sorry, but I do not mean to interrupt. However, I'd like to get this investigation over and done with. So, when I'm through, you guys can continue with your family, you can continue to resolve your family dispute, all right? Is that okay? Yes. Thank you very much. Now, if I have any more issues, I will surely call you to come back to the station, or if I need any more information, all right? Okay. Now, I will provide you with my number. I'm also going to ask you for your number so I can call you for any discrepancies, okay? No problem. All right, thank you very much. May I have your number, please? 222. That's 222. 8104. Okay, can you repeat that number for me? 222-8104. Okay, thank you very much. I'm going to provide you with mine also, all right? I'm going to give you my card. Okay. My card. Thank you. Feel free to use that number, okay? Okay. All right, thank you very much. I'm taking the evidence along with my statements down to the station, all righty? Okay. Have a blessed day. You too. So a Rebel lef yah, him nuh come look fi yuh? Rebel round a her room. When she come back? Unu uncle see her pan road a sell out her tuck shop, so him bring her back. Oh, him a sell cook food then, nothing wrong. Cook food. She a do business. Bwoy, oh bwoy. Mi nuh expect dat from Rebel still. A must something mek she got. Mi nuh know what this. Ricky, yuh a Rebel biggest bredda. Wah Rebel tell wi seh before she go? Weh she waan be? She waan be a road runner. Road runner? Yuh too lie. She seh she waan be independent. Bwoy, mommy, yuh know, mi thank God seh nothing nuh happen to yuh dat bad, a just likkle bruise. That's why in life, yuh see, yuh fi accept anything weh mi seh, yuh know. Look pon my woman, although she bore up, bore up, she never try fi strangle mi yet. That's why mi love her so. Yuh haffi tek up somebody weh respect yuh enough. Like somebody more older than mi, and then mi will accept yuh and seh, yes, a good man fi yuh, but once mi seh a nuh good man fi yuh, yuh pickney dem see better, yuh know. Yuh know seh wah yuh see nuh really good fi yuh. Who deh closer to yuh can tell yuh seh, yeah, dat person nuh good fi yuh. Sometimes yuh listen, but sometimes dem can wrong. Alright, Ricky, alright. Nuh bother wid di lecturing. Mi nuh waan yuh lecture mi right now. Mi understand and mi know seh mi wrong. Dis done happen already. Just forget bout it. Yuh understand wah mi a seh? Mek di police deal wid di rest, man. Cyaan bother. A long time yuh nuh see yuh sister. Mi a go call her. But a true, true. Rebel! Come here. She nuh know mi two panty round deh. Stop talk bout yuh sister panty dem. A wah yuh and sister panty? Watch yuh woman panty, man. Come here. Ricky. Wah gwaan, Rebel? Yuh a put on weight though. How yuh look pregnant? Chat too much foolishness sometimes. Man, wah yuh a look pon mi? Just ask a simple question. Nuh bother start no argument again, man. Come, man, a time fi wi live good, man. Stop di foolishness. Yo, figure bout dem something deh. It gone already. Mommy, mi a come go home 'cause mi waan go yard a fret. I wonder weh mi deh. Rebel, tek care a mommy, yuh hear? Yeah, man. And also, mek sure yuh wash yuh panty dem properly. Man, mi nuh deh. Yeah, no problem. No problem. Don't listen to him. Go in yuh room. Alright, move. Uncle, yuh memba di last time mi warn yuh bout di young youth weh madda a tek up name Jagga? Thief her? If yuh ever see him bite up her neck, changa changa her neck. Mi nuh know, uncle. Yuh haffi come look. Like a chain him man have round him neck and dem inna bed. Yuh know dem chain up business dem, mi nuh know. A seh Jagga a try fi kill her. Him a buy land wid Jagga and Jagga waan kill her or something. Him and him friend. Yes, uncle. She deh inna di house, but she nuh know seh mi out yah pon di phone. A go mi a go look fi mi woman, live weh mi woman fret. Mi hear seh dem get lock up. I don't know, yuh know, uncle, but yuh waan know seh if mi ever find dem first. Yeah, man. Alright, uncle. Nuh tell her seh mi call yuh, yuh know. Alright. Night, niece, wah gwaan? Night, uncle. Weh yuh madda deh? She inna her room. Alright. A who dat? A yuh bredda. Alright, just pull di door and come in. Wah gwaan, sister? Deh, man. Wah mi hear seh a gwaan? Nuh bodda hide a nothing, man, 'cause somebody done tell mi already. Yuh see mi run money right round di whole place. As it happen, police call mi and tell mi. A so mi link dem, ta. Nuh worry yuhself. Wah mi a seh, though? If yuh son talk to yuh bout dis young bwoy business, mi seh other people warn yuh, but yuh just waan stuck inna di young people lifestyle. Yuh waan stay like dem, yuh waan dress like dem and act like dem. Yuh see, when yuh grow up, yuh grow up. Yuh understand? Yuh haffi know. Mi not saying what happen to yuh is because di person dem young. It's not because dem young. It's just because how di country a run. Even old him coulda do di same thing to yuh. But yuh haffi know who yuh choose. Yuh go buy land, to weh mi hear, right? If yuh go buy land, transfer money to landowner and ensure seh yuh buy land, put yuh name pon it. But if yuh a travel raw cash, it's like yuh attempt, yuh attract certain things, yuh understand? But differently, yuh have yuh son, yuh have to buy a piece a land fi yuh son, but yuh plan fi buy land fi man. A wah inna yuh so? Di first time yuh work a foreign, yuh nuh carry di money come open a likkle business fi yuh pickney. A man yuh open business fa. Mi bredda, mi understand weh yuh a seh, yuh know. And mi nah seh yuh wrong. Yuh right. But yuh know a trick him trick mi though. And mi end up fall in love wid him. Mi son talk to mi, yes. But mi never business weh him a seh to mi, yuh know. 'Cause right yah now, to mi, when him a talk to mi, mi a tell dem seh, dem cyaan tell mi how fi run my life. Mi choose who mi waan choose, but mi sorry. And it done happen already, trick yuh. But right now mi learn, yuh know. Him trick yuh because yuh a chicken. Mi know, man. Yuh understand? But yuh done gone bad already. So wah dem seh a go gwaan wid di bwoy dem now? Cau to weh mi hear, attempted murder, and look pon yuh neck. It's a good thing when yuh small, di bigger sister dem used to choke yuh all di while, so yuh coulda withstand di choke deh. And di hard life weh yuh grow up inna mek yuh nuh so soft. So mi a seh now, wah dem seh go gwaan wid dem though? Di police dem tek some statement. Dem tek all di clothes dem from mi weh mi did have on. Dem gone wid it, dem seh dem a go call mi and gi mi one court date. So weh mi a seh, different from dat though, mi glad seh yuh nuh dead. Yuh still deh yah. Thanks. But hope dis yah be a lesson to yuh. Lesson. Cau mi hear seh yuh call di next sister dem and a show off pon dem. Bwoy, yuh have di youngest bwoy, yuh have a young hot bwoy and dis and dat. A be old man dem deh wid dat. Look pon dem now, dem a laugh offa yuh. So mi think di bwoy did love mi fi true. That's why mi tek out mi all and give it. Yuh know love? No. Love don't cost a thing. Love nuh cost nothing. Dat mi a tell yuh bout love. Money cyaan buy love. Love cyaan buy money. Either way. Life is more precious. There's love out there, but yuh haffi read through di fine print. So mi cyaan tek money and buy love? No. I wish yuh could tek money and buy. Yuh know much a my money mi tek and gi young girl? Di last time mi have a likkle young girl name Kira. Di first 10,000 mi gi him, him hide mi out. Because him nuh used to money. Dat mi a tell yuh, money cyaan buy love. So anyway, a yuh cut go back pon di road, mi come check yuh see seh alright. See, long as di bwoy dem behind bar, if dem a friend, dem a nuh friend and company waan come back come harm yuh. Mi nuh know. Because if yuh a eyewitness, yuh know, yuh haffi deh pon yuh guard, yuh know. Anyway, memba fi call mi. A one likkle ends wi deh pon, wid a likkle catty. And dem show up mi, mi haffi come check yuh. So mi go back now, fix a business deh. Mi a talk. Alright. So, Niecy, wah yuh a gwaan wid? Yeah, uncle. Niecy, yuh a gwaan wid yuh mother? Yeah, mi here. It could happen to yuh too. It's a good thing I tek yuh off a di road di right time. Because there's some crazy people out here doing crazy stuff for many different reasons. So, now that yuh learn yuh lesson, yuh mother learn her lesson, I hope dat be a blessing to unu. Open up unu eye. Now, fi yuh bredda now need fi come back a yard, because dem never can tell. Unu need fi stick together now in these trying times. Two a unu deh as woman, unu need one man yah. So him need fi come back home. So yuh call him pon di phone and tell him seh mi seh him need fi come back a yard. Right? Yeah. And if anything a gwaan, unu deh pon alert and ready. Wah mi seh? Always alert and ready. Alright. So wah yuh plan fi do now? Yuh go go back a school or yuh go work? Wah yuh go do? Mi a go go back a school. Yuh mother go send yuh back a school? Yeah. Dis yah time yah, hope seh yuh nuh form no fool. Yuh get di right thing yuh fi get. And memba, don't leave di nest until di right time. Alright? Yes, uncle. Alright, mi gone pon di road. Alright, uncle. Yeah. Dat grill a lock, yuh know. Babes, mi tired. Go get something to drink. Alright, though. Yuh nuh watch di news? Bwoy, mi a tell yuh. Yesterday when yuh see mi go check mi sister, kill dem nearly kill her. Last night mi go, mi come in, mi exhausted, mi go sleep. Mi never think bout it, but mi just a tell yuh now. Yeah man, dem nearly kill her. Deh did one likkle young bwoy, and di young bwoy tell her fi buy land. And she seh, alright, yeah, she go buy land. And when she draw di money and carry fi go buy land, she set her up and nearly kill her. But dem strangle her, but dem never kill her. So when she wake up out a di, she knock out and wake up back, dem get lock up now though. So dat dem go sentence dem and whatever. Dem go get attempted murder charge and so. Rough. It just come to mind a while ago. But through mi last night when mi come in, mi kinda tired, mi nuh eat something smart. But mi just a tell yuh now. So when mi have time wid yuh, mi a cherish di moment, yuh know what I mean? Because life crazy. Cause she coulda gone. So careful, yuh haffi choose di person dem. But mi trust yuh though. Cause yuh deh wid mi fi a long while and yuh nuh deh wid mi cause a money. Anything yuh want, ask mi for it. Cause anything a fi mi, a fi yuh. Right? So mi a depend pon yuh fi happiness, and yuh can depend pon mi fi loyalty. Yeah man, yuh don't have to worry about dat. Yuh know seh mi love yuh, and mi know seh yuh love mi. And because of yuh, now mi independent, mi nuh haffi ask mi mother fi anything. And yuh give mi anything mi want, like, anything, yuh spoil mi. So, mi nuh haffi think bout dem something deh, but mi really sorry fi hear bout yuh sister. Likkle bwoy weh she fall in love wid, she was twice his age. I know that I'm a little bit older than you. Not a lot, but a little. But it mek mi ask though, am I your sugar zazzy? No, babe. You're my sugar, but not sugar daddy. You could even be 100. I love you because you do everything for me, and I really appreciate that. Babes, yuh nuh waan know who mi just see a while ago? Nuh di two man dem weh mi think deh a jail weh dem seh nearly kill yuh mother. A lie. Nah man, a dem mi see, man. Hold on, dem a come, dem a come. Yo, a police yuh a talk up pon di phone, bwoy. No sir, mi a call police fi unu, sir. Hey, likkle bwoy, who yuh a chat up pon di phone? A hardware mi call, mi a order some material. So, how as yuh see wi, yuh deh pon yuh phone as yuh see wi? When yuh pass it a while ago, yuh never deh pon yuh phone. As yuh pass wi, yuh tek out phone like a call yuh a mek. Okay, sir, so you said you need a ton of block, a ton of steel, 50 cements, and some gravel. Okay, so you need some nails? Mama, mi nuh waan no nail, mama. Yo, hold this. Yeah, bwoy, yuh nuh see wi, yuh know. Yuh hear dat? Even know, no. What yuh mean yuh know? Yuh see wi pon, yuh nuh watch di news? No. Yo, lift up. Yo, mi nuh trust him, yuh know, bredda. A police, yo, mi nuh trust di bwoy deh, yuh know, yo. Yo, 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 yo. Bredda, mi cyaan believe seh yuh nuh choke yuh man good, bredda. A yuh mek wi deh inna dis right now, yuh know. So yuh never did deh too? So yuh a behave so? A never mi alone did deh. Memba seh yuh did deh too, yuh know. Yuh did deh. So nuh bother wid it, bredda. Mi understand seh wi never choke her good, but yuh did deh deh, so nuh bother wid it. So wah yuh intend fi do? Wah mi, 'Cause wi done inna dis already, yuh know. Wah yuh intend fi do? Wah mi intend fi do? Hear wah a gwaan now. Dis time, yuh do di killing. Yuh choke her. Yuh hear? Just come on and stop di foolishness, bredda. So wah yuh a talk bout money, yuh get money, so wah, a my money, yuh know. Are we gonna stay here and chat, or we a go get di job done? Yo. 'Cause mi nuh inna bag a chatting. Yo, come on, come on, come on. Today is definitely not a good day because Jagger has escaped. Yeah, we're sorry to inform you that he has escaped. He, along with his accomplice, has escaped. But we're doing our utmost best to make sure we have him back in custody. I am not the lead detective on the case, but I am one of the person who is going to ensure that he is back behind bars. But officer, unu tell mi seh unu have him underneath control. Dat is no control. So mi need fi know wah happen now. Suppose him come a mi yard now fi come do mi something. That is why we're going to put you in protective custody. Where is your son and daughter? Mi daughter round a di back, and mi son, him must deh a him woman yard. All right, so we're going to need all of you to come together, and we're going to put you in protective custody. Officer, mi nah go nowhere. A yah so mi born, a yah so mi live, and nobody cyaan mek mi lef from right yah so. A yah so mi a stay. All right, here's what we're going to do then. We're going to get a police to stand guard with you and your family. All right then. All right. We'll need to get a picture of your son, so go and get it. All right, so just send it to my phone. All right, so make sure you stay here with him, and if in case of anything, call me. All right? Okay. All right, yeah, man. Yo, yuh nuh see a inform mi woman a inform, bredda? Yo, hear wah, wi haffi change di plan, bredda. Yo, hear wah, wi a hold on pon Ricky. Who name Ricky? Him son, him son. Which way wi can find him? And wi can call him and tell him seh, yo, fi just tell di police dem seh, yo, nothing like dat, a just fake him off. Yuh understand? Which part wi can find him? Yo, mi know part him girlfriend, him have one girlfriend live somewhere round Boaty place, bredda. Wi haffi just hunt him down, bredda. Yo, come on. Good evening. Good evening. Mommy, yuh know seh one a mi friend just call mi a while ago and seh him see two man dem weh did try fi kill yuh, yuh know. Seh him see dem a walk down di road. Mi hear already. Yuh see di lady weh yuh see out deh so? She a police. And she a guard mi. Oh. Mi nuh scared. Oh, so now dat mi know. 'Cause mi did a wonder who, yuh know, but now dat mi know, everything wi alright then, because mi did a wonder how dis a go go, yuh know, because mi nuh want dem come try nothing, yuh know, or anything. Mi want know seh everything alright. Alright, mommy. Just did want yuh know seh, but like how yuh know, yuh can go and back go down. Yuh nuh haffi worry, man. Wi alright. Alright, mommy. Yeah. And when mi nuh see Rebel? One, two, and when mi nah hear from Rebel? Yuh know seh mi uncle ketch Rebel a do wah him haffi do, and she come back, man. She done good. Oh, dat good. So him come back fi good now. Yeah, man, mi go down deh go see dem one night. Mother did call mi and mi go check up. See bruises round him neck when him man nearly kill him. Yuh know seh a true, 'cause one time, so mi did tell her seh she come to mi, seh him waan stay over fi mi yard, and mi a tell him seh him cyaan stay because no space nuh deh yah. No, but yuh coulda, a true still. Mi nuh want, yuh know, anytime is a man love walk up and down naked. Alright, mi a tell her. But mi glad fi hear seh him come back still. Right. Yuh can go buy chicken and buy curry and buy one Maggi all purpose. Soon buy. And get piece a pepper. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. Yuh know Ricky? Yes, a mi boyfriend. Yeah, which part him deh? A wah him do now? A wah him do? No, man, calm down. Him nuh do nothing. Mi just need fi talk to him. Which part him deh? Oh, yuh know seh him just lef gone down a him shop. Alright then, alright, thank you. Alright. Hello, hello, sir. Yeah, man. Ricky, right? Yeah, yes, sir. Yeah, man. Yo, this a get sticky now, yuh know. Yo, it a get sticky, bredda. Wi haffi just run in pon dem tonight, bredda. Wi a go need yuh fi come round yuh mother yard right now. What happen? What happen round deh? No, man, nothing nuh happen, man. A just Jagger and him friend escape. So, no, man, yuh nuh haffi worry bout nothing. Dem escape, but wi want yuh fi come round yuh yard so mi can put yuh and yuh mother inna protective custody. When, now? Yeah, man, right now, man. And mi woman send mi go? No, man, she can stay. She alright. Come. Christopher Smith, AKA Jagger, and his accomplice has escaped from the Negril police station. Both men are considered armed and dangerous. Please contact the nearest police station if you see or if you know of the whereabouts of these two men. In other news, accidents are on a rise in our nation. So we are recommending and encouraging, we implore that you take your time on the roads. Thanks for tuning in to Jam Yuh Hood TV. I am Tracy Ann Blair. Good evening. Oh, shit. Yeah, yuh waan know seh dem people deh so, dem nuh waan mi lef. Alright, so different from dat now. Di hotel up di road, so wi just tek wi time go up deh. Yuh know what I mean? And then tomorrow wi go up and down different place. Yuh alright? Yuh look so concerned now. What? Yuh memba yuh did a tell mi bout yuh sister this evening and what happen? And yuh tell mi seh di youth dem get Dem deh lock up. Dem get lock up, man. Dem good, man. Babe, mi just see breaking news a while ago. And dem escape from prison. When dem escape? Mi nuh sure, but di lady seh breaking news, dem escape from prison and Alright. Yeah, wah gwaan, Rebel? Mi deh yah nuh, uncle. Wah mean yuh seh di man dem escape? Yeah, dat gwaan, yes. Yuh know seh mi deh yah though, mi deh inna di bathroom, bout fi go bathe fi go out, but one police lady deh yah a watch wi and a guard wi and everything. A way up di line mi and mi girlfriend deh, yuh know, wi deh pon vacation and now, because, yuh know, sure sometime, yuh know what I mean, because love need a break, yuh know, from down di hassle down da side deh. And she a tell mi seh she see it pon di news, yuh know what I mean, seh di youth dem get weh. By tomorrow mi try reach back down deh. Cause mi a try call Ricky phone and mi a try call mi sister phone and mi nah get none a dem. A wah happen to dem phone? Mi nuh know, yuh know, but Ricky suppose to deh bout di place deh, and Mommy a sleep. Tomorrow mi come down. Alright, alright, alright. Alright, nuh seh a word, man. Tell dem seh mi did a call. Mek she go and sleep. She coulda waan rest fi true. Alright, nuh seh a word. Tell her inna di morning then. Unu just be safe, yuh know. Be vigilant, yuh know. Deh pon yuh, sleep wid one a yuh eye open. Right? Alright, alright. Everything good? Yeah, man, dem down deh, dem seh police down deh wid dem, so dem alright. Police deh a sleep a di house wid dem. So anybody come deh, dem safe. Okay, go up a di hotel and hold a vibes. Alright. Come on, arrest yuh, yuh know. Yo, yuh seh look like a one good spot, yuh know. Jah know, dawg. Cyaan be so. Yuh know seh yuh mek mi go a jail. How? Mean how? How mi mek yuh go a jail? Nuh yuh tell di police seh mi deh, bredda. How? Yuh mean how? Nuh yuh tell di police seh mi deh. Bredda, mi nuh tell no police nothing, yo. Bredda, wah yuh mean? A yuh call mi, bredda. A yuh alone mi tell mi. Bredda, mi a tell yuh di truth, yuh know, bredda. Dat inna di past, bredda. Right now, bredda, wi get weh, bredda. And a Scandi mi a go deal wid and him pickney. Police, police, open up. So, officer, yuh lock di door like a yah yuh live. Open up. Good night. Yes, good night. Have you seen your boyfriend? Di last time mi see him, mi look fi him a prison. I am here to inform you that he has escaped and he's on the run with him and his crony. So I just want you to know that, see, if you see him and put him up, that's aiding and abetting. And you're liable to get jail time for that. Alright? So if you see him, make sure you just call the nearest police station. Yes, officer. Alright? Yes. Alright. Yo, yo, stay right deh so. Nuh chat too much so far. One to dem police yah, man. Dem nuh hear seh yuh nuh deh yah. Sure. Officer! Yo, babe. Shh, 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 shh. Di glasses here. Wah yuh a carry mi yah fah? Police dem just come, yuh know. And a ask fi yuh, yuh know. And dem seh if mi mek yuh stay here or mi know seh yuh deh yah, dem a go lock mi up too, and mi cyaan tek yuh lock up. Babe, just, babe, babe, just easy. Mi have a plan, just easy. As soon as mi get rid a Jennifer, mi a lef di country wid di money. Okay, I'm ready. Wah yuh mean by get rid a? Up her yard mi a go right now fi her. Yuh in or yuh out? Why yuh know seh mi haffi have yuh back? Mi in, but a yuh alone a go do it. Alright, just gwaan. Yuh nuh see mi? So mi must pack up, so fi Yeah, pack up everything. Just pack up everything. Alright. Alright. Yes, babe. Alright. Babe, nuh bother wid it. No, yuh a go have mi whole time, yuh know. Gwaan go do wah yuh a do and come back. Alright. Mi a go pack up mi something dem. Gwaan. Rebel, yuh see how mi always a warn Mommy bout dat young bwoy? Now mi cyaan go a road. Eh? Yuh cyaan even check yuh man neither. Bwoy. Mommy, now listen. It's a good thing mi learn karate. 'Cause dem come, mi can deal wid dem skin. Yeah. Mi just glad seh Mommy alright still, 'cause mi nuh really want nothing happen to her still, yuh know. Honestly. But it's a lesson still. Miss Jennifer? Ma'am? May I have some hot water, please? I need to make some coffee. Yes, no problem. Mi son inna di kitchen. So yuh just gwaan and mek him give yuh some water to mek yuh coffee. Thank you. You're welcome. And I only hope him nuh tek up no young bwoy, tek up him one old man pon walking stick. Him cyaan do yuh nothing. Prepare me some hot water, please. I need a cup of coffee. It's gonna be a long night, alright? Alright. Yuh hear dat, Rebel? It's gonna be a long night. Yuh better drink some too. Alright. Sure, coffee. Officer, the water is ready. I'm coming. Excuse me. I beg yuh to tek time wid di sugar. You're welcome. Nah put no salt in deh? No. This is the way I like it. Thank you. Officer, mi a go in go sleep, yuh hear? Okay. 'Cause mi kinda tired. Alright, cool. Okay. You'll be guarded. I'm outside, okay? Alright, thanks. Detective? Yes, Kwame. Yes, sir. Yeah, man, mi just a call to find out if everything good pon your side. Oh, yes, I'm good. Everything clear. Yeah, man, so yuh nuh see no sign of di bwoy, right? No, they're nowhere to be found. Alright, so yuh know what, mi a go and follow up on some leads, and then we just come circle up and make sure seh everything. See? Okay, sure, no problem. Alright, yeah, man, so give some a call. Sure will. Yo, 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 mek sure seh dem a check him. Yes. Mi a come. Yuh a try fi kill man. Jagga. Jagga, just let mi talk to yuh, please. Mi bredda. When? Him inna di kitchen. Jagga, why yuh a do dis? Why yuh doing dis, Jagga? Jagga, yuh know seh mi love yuh. Why yuh doing dis? Love mi and a set up mi life. Jagga, how mi a set yuh up? And a yuh a try fi kill mi. Yo, a one way mi can get my freedom, yuh know. And a by get rid a yuh, yuh know. Dem. Jagga. We were lucky enough to get a brand new M1 Mac to edit, and it is super fast, and we thank you very much for your donation. And also, we got a brand new Z6 camera, and also we got a drone. So if you're watching the video and you see those fabulous drone shots of Sav-la-Mar or Negril or anywhere in Jamaica, it is done by the new brand drone that we have gotten. So that's why I implore persons, if you want to contribute, please reach out and help what we're doing, because these little things that we have received is helping the production to get better. So thank you very much for your support. We're at this point, I stop calling names. I just make mention of the things that persons have done, because I know sometimes people don't want persons to know that they're contributing. They just want to be behind the scenes and do what they do. So thank you very much. Continue to support what we do, because you know it's getting better. But we want unu to share up the video dem, man, please, so we can get the views, so we can bring in some revenue, so we can able to take care of those persons who are involved in the creating process. Big up unu self, subscribe, share, like, and comment. Today, we deh yah a look pon life and things that we have to give thanks for, you know what I mean? And while giving thanks, we have to know seh fi di good people dem, di vision is always to help as much as we can and push forward here on earth, you know what I mean? So it's not a celebration fully yet, but we're not where we started. So as we go along now, we're in the present of a brilliant young mind, you know what I mean, who pursue her dream in education. And you know how the education system in Jamaica, education is not free, so it's costing a pretty penny. And circumstances make we nuh really have any, like, fi really put the right amount, you know. So out in the world, we just a try reach out to see who out there can, you know, help the mission, because the mission is necessary. You have so much evil going around we on a daily basis, so much people dying. So if so much people can die, I guess some people can live. You know what I mean? So let's try to do something positive today. 'Cause the campaign weh mi deh pon is fi a better Jamaica, and with education and willingness to push forward and pursue what you want to pursue on earth, we all have to try enlightening that and strengthen that. You know what I mean? So today is a good news. You know what I mean? There is somebody out here that need help to push forward education. She nuh sick or nothing like that, but she need financial backative to pursue. How far are you now in college? 2 years. 2 years left? Yes. So that's 2 years left. Much year you go already? Two. She go 2 year by herself and struggle and battle it and fight the waters, and she still a fight, and we see her inna the street a do it, and she sing pon the band at night time, and early inna the morning she have to run up and down over one school, you know, run down, the pickney dem is so vicerous, and still that money deh still nuh make fi pay school fee. That show you how Jamaica work, things not so valuable. But when dem, the system is charging you for something, they're gonna charge you arm and a leg. And then it take more than 10 body fi, 'cause mi seh arm and a leg, it's a short something that, you know, but when dem a seh anything dem a deal with fi you buy from dem, a 3 million and 4 million and 5 million to do it. And the real fact of the matter, fi really accumulate like $1 million in Jamaica, yuh a look pon 40 year. So the 40 year, we nuh really have that fi deal with now. Education is at stake. We want see if we can get her the 2 year tuition fee, you know what I mean? So if you're out there, reach out. So we go talk to her a little more, you get a little more information about her, you know what I mean? She's inna one a movie dem long time, we do it from long time too, see it? Yeah. And so you know, some a unu familiar with her face out in the world, you know what I mean? And who nuh familiar with her, maybe she tell her name and thing. Tell dem your name and thing. Okay, my name is Carlanda, Carlanda Gordon, and I am currently in UTech, University of Technology. I'm pursuing a degree in quantity surveying. Basically, my task is to, I price projects. So I work for a client. If, for example, you have a project that you want to get done, in construction, of course, you call me, I would try to arrange for people to come in and give you different prices of what the project can be. And so they send in their tenders. and then we work from that. The one that is convenient to you, that's what we'll go with. So we ensure that you, well, we try our best to ensure that you're not being robbed. Oh. So you're like a construction police in one sense then? Yes, yes. Yeah, 'cause mi nuh so bright inna dem lesson deh, yuh know, so mi haffi talk like how mi understand, yeah? So, but it sound interesting, like a something, 'cause we in the field, yuh know, of Jamaica is being take over by different set of people. Nah call no name. But yuh know how it go, 'cause yuh out inna di world, yuh understand what's going on here in Jamaica. We can't buy land and things. So with she now having the education, maybe she can mediate something fi Jamaicans now in terms of when dem want land fi buy. That's right, right? Dem coulda talk to yuh, yuh can get di land buy and know weh di land dem deh. We help them to make the process easier. You have less stress, and we just help you to figure it out. And mek it faster. Right. Yeah, 'cause some a di time Jamaica thing can move so slow, so more people like, yuh know, we can deal with dem issue deh. It's good. And it's good fi education be a part of Jamaica now. A time of the rate of how di next thing dem is going on. Yuh have, like, di people dem doing illegal stuff to accumulate wealth and dem thing deh. So yuh can't have that side deh strengthen so much, and at the end of the day, di good side nah get no strength. So memba seh di good side is out there that trying to do something positive. So yuh do something positive, yuh can't sit aside and seh, "Oh, Jamaica gone to the dogs." Yuh have to hold yuhself responsible. So if yuh not be a part of the solution, you're a part of the problem. And I'm trying to be a part of the solution. What are you trying to be? Yuh know what I mean? Hope yuh understand what mi a seh now. She want finish her college degree and she need financial support to get that done, because student loan, it only goes so far. And they've been doing the class online, but now soon they are gonna go back into the classroom. When you go to the classroom, she's from Westmoreland, and the classes dem is gonna be in Kingston. Right. So she have to go rent a room, she have to go have money fi buy food and dem something deh. And nuh bodda ask bout her parents, and her parents nuh have it. 'Cause dem grandparents used to work fi likkle and nothing, and it fall down pon dem. And mi never did deh dem time deh, 'cause likkle and nothing is what mash up Jamaica, yuh know what I mean? From slavery days until now, we nuh see no good pay a mek and no good pay a pay, so that's the problem with us. Whenever we want fi go do di college thing now, we can't do it, and di student loan is another sore inna di people dem neck. Because once yuh work and once yuh go do di student loan with dem, yuh owe dem fi years upon years, and it mek no sense. Yeah. Yuh understand? Because di work, yuh go waan lef Jamaica, go do some work and come back. Right. And maybe if yuh do student loan, yuh can't go lef until yuh pay off di student loan. Mi nuh know how it go, but it's just so. Yuh understand mi? Do they send yuh a foreign when yuh get student loan? Well, you have the ability to work and travel. After yuh tek student loan. Right. So, like, so yuh can pay back from there. Right. You can go. So you use your summer. So while you're in university, there's a program that allows you to go abroad and you work and then you come back. And whatever you make while you're abroad, you can use it to, well, if you want to start paying back student loan or you want to use it to survive for the rest of the semester until you get to go again, then that's optional. But you do have the ability. But I think yuh have to pay some money fi go pon dat too. It's not free. Definitely. No, it's not. So everyone a angle dem weh yuh go is money. Right. And this is what mashing up Jamaica and the crime rates are high. It's all about money. So to fight the good fight, we need some money for her to get her student thing up and running. Right. So the information to contact go deh provided on the channel, on the screen. So mek the link and let's take it from there. Anything yuh want to say to dem differently that who's watching? Yes. So as you mentioned before, sometimes, not sometimes, most times I sing. So I sing at different functions like weddings, birthday parties, sometimes like the jerk centers, they're having a special function. Some persons have asked me to sing at funerals before. That one has been interesting. But I do singing, so I definitely sing. I'm a singer. And I have a business page wherein I do decor. So it's like a creative page. Oh, so you're fighting to survive. So I know that you're on this journey to education, but what about your parents? How are they financially helping you? Okay, so both of my parents are alive. Let me just say that. However, my mom has been my main source of support. She has always been the one who is trying to send me to school and so on. So, well, I remember, like, when I was in high school, there was a time when, 'cause she has two of us, me and my brother, and I would have carried lunch to school, you know, and Dat mean seh she nuh have no money then. Right. So, because but she tries her best. Once yuh seh carry food to school, dat mean seh no money deh. And I'm a foodie, so I'd get a heavy lunch bag. Yeah. So what kind of work does she do though? Well, she's not working now. She has a farm. Oh. She rears animals, so chicken and pigs and goat. So is there money coming out the farm to send to school? There's money, but there's not much. There's money for survival. I'm definitely not hungry, and we weren't raised to beg. Like, I don't know how to beg. I don't know how to ask for things, because what she has always taught us is working hard. Once you work hard, you're going to get a reward. That's what she has always instilled. So me having that, I started working while going to school. I started working from early, and then when I went into university, you know, I would have had a little bit more time on my hand than when I was going to sixth form. So I started to work at different jobs, do singing during the night, go back to work in the morning, and then I'm juggling work and school at the same time because the classes are online. So what are you doing now? So now I'm working at a high school as a lab technician, right? You don't get a lot of money for that job. I know it sounds fancy, but you don't. However, it gives me the chance to go to my classes sometimes, or more than I would have had at a regular 9 to 5. But we see you singing on the beach too. Right, so I sing on the beach. I sing at some of the villas that you see. You have a lot of them. I sing at Bourbon, I sing at Roots Bamboo, and, you know, Vicky Teeny, just, you know, you do a night show and they pay you the rate that they normally pay musicians. So I've always been working and going to school because So what's the problem are you encountering now, now that they want to go back to class? So now that I want to go back to school, I don't have a lot of money. I don't have much saving. So I'm going to definitely have to buy another device. I'm gonna have to buy a laptop for school. And I'm going to have to, you pay for boarding, you know, you find food, you pay for transportation to go to school, especially if you haven't gotten a boarding place near to campus. You know, you have to travel to school and so on. But all that singing and working, doesn't no money did they save out of it? It's a little, as I said before, 'cause you have to survive. So you live, you pay to survive. That's basically what I'm doing now. So you still live with mom? Right. So I live with her, but I help out. And then now I save a little from what I have. So definitely. So where's your father? My father is absent. When yuh seh father absent, 'cause mi is a father, yuh know. I'm looking out for my daughter. What yuh mean when yuh seh father absent? For the earlier stages of my life, he was present somewhat, you know, contributing. But after a while, he disappeared, basically. He's just not there. It's my mom. My mom has been doing her best, and I appreciate her for it. And I'm definitely working, you know, because if I'm planning, if it is that you are working in Jamaica, you don't get a good pay unless you have a degree. That's just it. Nothing to it, nothing to sugarcoat it. You have a degree, you get to see money. So when I want to help her, right? I want to make sure that she's comfortable because she has done her best for me. Yeah, based on the resources she have. Right. So that's what it's all about today. She want to do better for Jamaica. She want a better Jamaica. So that's what we're fighting for. Right. And sometimes I also babysit. So I do a little and tutor. I tutor primary school and prep school children. Sometimes I help basic school levels, depending on what the parent would like. But I also tutor and I babysit. Whatever it is, you try make I just, right, I just work towards. But I have to admire the way you go about things, because I know of people working at certain massage parlor to do the same thing to send themselves to school. You know what I mean? Or dem dating a sugar daddy. But I can tell that you're a Christian based upon... Are you a Christian, right? I'm a Christian. Yeah, and you're not married yet, so you're keeping yourself... No, I'm not. Yeah, so you're kind of single. Right. Yeah, so that's, so I can go fi ask you about where is your boyfriend to help with some of the bill dem, you know what I mean? So my focus is school. I'm trying my best to make sure that I get that part out of the way, because having a partner or not, you're still going to need to be able to provide for yourself, or you're going to need to be able to help. Yeah. Right? So, and I also have my mom that I'm definitely gonna have to take care of, and I can't depend on my partner's cash to take care of my mother or other responsibilities that is. But now you're single now. Yes. All right. So she is a Christian single girl, and she don't want no man seh nuh go a school fi seh when him done, mi hope yuh can't left. Definitely. Because a mi seh nuh go a college. So yuh know, so you're doing the right thing, partner, 'cause nuff violence gwaan a Jamaica because of that. A man seh nuh go a school, and when yuh done, yuh want left, yuh can't left. So, yeah. But the money from the singing is not enough. No, it's not. And the money from the business page is not enough. No. So we're gonna provide a link of her performing somewhere. So if you have an event, you have a wedding, and you want your wedding bombastic, mi nuh know the word, mi just create it. You just put her to it and give her money, so that it'll be a contribution to her tuition. Right. You know what I mean? I do work and go to Yeah, she a try work fi go a school, but the money just not adding up. So that's why we put it on this forum now. So if you're not in Jamaica and you want to assist, you can assist, you know, because each one build one. Don't sit our world and seh, "Bwoy, Jamaica gone bad," because there are good things happening here, but it's good things will not be highlight so easy. It's hard for good to strive. Right. So we got to fight hard for good. Right. All right? Let's make Jamaica a better place. Let's make a better Jamaica. So they can follow the business You can follow page on the business page. Instagram. You're gonna see the information. It's Karlys Kreation with K, so that's KARLYS underscore KREATIONS. Karlys Kreation on Instagram. All right. So you who's out there, give thanks to what you have and share what you have sometime. You know what I mean? Jah will bless you. And if you nuh share, Jah still bless you, seh deh, but do the right thing though. You know what I mean? So to put yourself in her shoes now, knowing that she have the capability of learning certain things in the mind, but the finance is not there. You know what I mean? And we are at Jamaica. Jamaica is such an unforgiving place when it comes to funds. The funds don't value much here, and everything is for arm and leg, but they don't pay a arm and a leg here when you work. So you understand? So it's a It's giving and not receiving. Yeah, so it's a work. You work and work and work and work, and you don't see nothing. So now she a try fi help herself, so she can actually help her family, 'cause she have your brother and sister and thing and thing, right? Right. So you want make it so she can help dem. So you help she, she help other people, you know what I mean? So it's like feeding one man and him feed the nation. Let's make a good step today. Better Jamaica is what we really want. You know what I mean? So much violence, so much people dying. Let's do something for the living now. Who's living and who's here, positive vibration. You know what I mean? Give thanks. You know what I mean? Ferris in a place and Carlanda. Carlanda. You know what I mean? So stay tuned. You know what I mean? And while you're assisting, you'll get update on whatever is going on. You know what I mean? Because you start it off, come carry it to the end. You understand? Take what you take and go do what you do. One Jamaica, better Jamaica. Let's go.